How about una mat? Adwije. Wape kijira ne dwara wiya kijira nyi do ber dwara wiya ju bakare. Dori very clear. Very well. All right. Wap kijira nyi una mat ka ke dor che ke North America para no ke work ke la Australia ka ke changu ju ngati ka na ngi wele ke Africa. Kijira wara kan di che ke emerging scholars mo nyari wen but here you deal. Keben neni ba Facebook. Eh? Neno ba Facebook aba jora. Ba beneni? Beneni. Kokere munisha. Neno hera ye. Oh, okay. Yeah, so wara kan ke scholars mo nyari wan julu dial ke bachia ke bachama o koyomot ijira wan o kan di chen ke per topic achel mo perelet mo munuti plan kanyo bor ke per nyi wachano ye bate en agine lan ti ke pere ijira nyi ngati man ba per di chen kere I mean topic man ba wa kero nyi studio nyu timu nyi romo go ba jimutot raw kago wijurman wijuna nyuan lum ngati man nut badge with gi kanyo ye bar wala nut with gi chot ajo mu nyiri nyi lu man nyi jo chani bate plan man nyu ti juri man der jawan nyi chwal nyi nuaren nyi doy ngati me gorpin ijo man ranya nyuake go kijira plan man ngaji kanyo baran no manak kakali wog ye bar matin no anywa jo munyiri nyiranyi go korna anywa jo munyiri nyiranyi go no kijira nya karlok almost nearly 30 years ago now korna gingati man bungin mula o public mar anywan ke pani jo pigi bade nju chani ke pare nyi bagin mo kano man agina ngo nyi man jure mo ide jow nyi bung kel na nyi bere bung ke wa ki joke ge ati wonyi mar joge ngate ati wonyi gini ge jo ge ka nywa ke ati wonyi de intention me gi nya nywa ki ngoba nywa nya ati wonyi kalikalo ba ngom ke to nya nyi jur mara nywa ke der nya ati wonyi bongo ko lu man en agir ben mo very serious mo manya nyi jo pach nyi gogi mal nyi gi pigi pen ba lu man nyi lu man nye o nye range doj wa nyi kanyen bo wo nyi wana je mo wana bwethe mo wi joro nyong wala wana je mo wetio ka ke gi wo ngi nyum japa komen wala mo tung del ke mo ngoni bo wana wo wana je mo geno timo concern to ke problem mani nuten agina ne nuto ko no nyi tigo nyi lu manen nye time nyi banini ji nyi jobo pe bade to korano ke jira nyi be gina wa kan ke pere nye time nyi di winji di chei ngati manne nye chipe ke jo man time nyi jo we lu mana ting cheng jo jai ting mal di chei gin manji chane gin manyi do che nyi manyi nyo ajo mu nyiri nyo chano ba document man korano ke jira ka pore nyi gumdel kora chibo nyi jai mo anu tinga nyi studio ka ka nyi lu man nyi pange ke pare ngadi nyi tia ngadi nyi mo nyi panga ke jo screen korano let's see okay ke jira duna neno live ti jomwa neno jo neno bedam neno jiri ikara kam jote live karayo ede le dano jiri ka chel mo nen ngade ma neno jiri ka panyo ba ko ke jira nak nute wal mara chana. Okay, we tell them ye. Oh, ina jora jana wan. Yeah. Oh, okay. So let's see. Deje ye. Deje majere karia. Okay, ijira tu nena yijo. I don't know wala privacy ati one earlier. Jerio na do ye taron neno ga. All right. Yeah, we need to share this. Jeda pira bria ye. Yeah, I don't care. Mama is sharing at tomorrow. Jeda followers mujimu ngade. So yeah, last king wa ber ma tu ngade man ne ji dodo wi ji. Okay, nene dwara we no kijira gino tiadu kwa nka pore pukur chandim. Nye screen ye pango nye ngade man ye kipari cha jumo ga lora ke cha. Korona nye screen ye panga kuni ye ngade man tu ne ye jo mo anak korgi bayo. Let's see. Screen man ne ju jai hui studio. Neno. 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 All right. So topic manya wachana badilisha. This is not a made-up story. This is a clear Nuer plan, which was written and disseminated among the Nuers back in 1990s. And this document was discovered somewhere sometime back between 1997, 98. And it was seized somewhere in Kenya or in one of the refugee camps. This has been the blueprint which Nuer has been using to invade, not only invading the Anywaa land, but to assimilate, to assert citizenship, to extort, politicians using money, using whatever means they can so that they can have a footprint in Ethiopia, to call themselves as Ethiopians. Of course, we are not here to fight who's and who's not Ethiopians, but we are here to clear the confusion over the citizenship and the Nuer plan to exterminate the Anywaa from their land in a way that's never been done in anywhere in the world, may be comparable in comparison to issues that are going on in Gaza. So the Nuer's invasion and colonization plans of the Anywaa, or the Anuaks, according to their titles, the Anuak regions or Anywaa land, it was titled as the Nuer Master Plan, which was created back in 1990s as 16 points as a blueprint to exterminate the Anywaa people of their land. So we'll be going through over these points, and if you do not have this document, feel free to ask us. We can share it with you. This is not a blatant accusation of the so-called Nuer people, but this is the Nuer plan. And instead of coming to the Anywaa land and live as human beings, they instead plan and have been practicing way to get rid of the Anywaa. And this has been working for the Nuer. So that we are here to make sure that confusion being cleared so that you can make your own informed decision. If you can allow, if you are an Anywaa person, if you can continue to allow Nuer to commit genocide, terror, and character assassination, then that's up to you. But we have decided to bring this to the world attention so that people know this is not just a blatant ethnic cleansing agenda or discussion. This is ethnic cleansing in practice that has been carried on by the Nuer people. So who are the Nuer people? The Nuer people are the people mainly from South Sudan, and they do not have any border with Ethiopia. But over the years, because of one is British colonialization of Sudan, present day South Sudan, and also the Sudanese civil war. The first one started in 1950s. Later, the one in 1983. Again, the South Sudanese civil war after South Sudan became independent in 2013. All these events, it forced Nuer to have a reason to assert a citizenship in Ethiopia. And of course, this did not happen out of the blue. It is prior, there were few Nuer that were welcomed in the Anua land and integrated by the Anua as their guest. So these Nuer, whose their number can even exceed 5,000, had been used as the landowner by the Nuers, as having the land rights by the Nuers, so that all the Nuers now, whose the number now reaches about 150,000 plus, who claim to be Gambela citizen, therefore Ethiopian citizen, using only these few Nuers claiming that they are Ethiopians. Other than that, Nuer do not have borders with Ethiopia. Anua from Sudan side, they border with Shilluk or Cholo, also with the Dinka, and then the Murle. On the Ethiopian side, they border with Benishangul Gumuz, Oromia region, and today southwest region of Ethiopia, and the Shuri people from the eastern part. Other than that, Nuer came out of nowhere and decided that Anua people are easy, and because of that, we need to take advantage by killing, by displacing them, forcefully assimilating them to become us. And this has been successful for the Nuer. So what should we do about it? Okay, Kijirani wanna do is the topic. Question ni nyo. First of all, I know we have time is critical. Kono oh abang question ni and then we will dive into the document. Manek ukwe omot kingade ke ujulu dial. Going back to the question, has this plan been working? If yes, what evidence do we have? Ujulu dial? Are you trying to invite me? Tony, okay. Are you trying to invite me or you are? Okay. Gino da mane pinya screen neno karada. Neno jiri? Ko pij mari. Bakko ne pij angane pinya na kong chama. Be mana kritio. Ede kijira ni rowo ujulu nyabere ne lanyman tega. Ujulu dial. Okay. Okay, thank you. Okay. Kijira kijana gina de tiga de nyegli kamon kore. Ko dana audience do mun wara yondo ber. Bakel ne ina ko juchane ke de nyegli jon wala ginate. Wala juchane ke danyo. Danyo. Okay. Kore kan mor pigmari gina pigmari kara. Warakata man de kong na ko kora bangro warakata man so no na marone du gina de live kan kore news gina bad news manake pra nyuay be doma gina doma munyu receive pen amanya ne condolence marane ci joke ji family mu ji mon nak wane wane akich akiyu ton gina te ke tirbunni ko kelo la nyina on Facebook to ba mara jola ki message diji mo gu wolo ni de gina ten de gu wolo ni de pinyuran kore. Dano chelwol jer yo ko jira do munna. Korke per messages do machiba mo ema munyo receipt ke bangi mo pa. Dana meya chane bare dana mo di chuoke daw, dana meya chane nying di chuoke. So adidi mare ko kurbu nyada. Ken marna huwa bang kit mari man mon be warakata mo bung dana mo kuyo. Kela nyuay mo bedna ban mo man ngaji idwongi tin kore warakata man bung dana mo kuyo. Ba apak mare kere pokara juro na deji muchana ka pere mumunji munya discuss wala plan man nutit nore na plan makare wala paka wala pakare wala uchar nyime utur kare wala tutur kare. So ke ba kore PD dua mal ke pernah jura on screen ke pernah yina koka ne ana munyi scroll up kore pitch. So ki kor pitch mari yina ko gina de plan man utono tiyo ana nu mutum batiyo wala utono tiyo kore nyungo. Kwa plan man tiyo de kong na oba gina bang plan man ki kor introduction mari machani go anywa chon ginu gawon nure ki wone kore anywa ka gap ke nure yen ngi timi gi bero ngi pi ba anywa nure gi timi gi pi ba anywa be 1850 kore en jude book man page 161. Okay. I book man jude ye be ka gawa nywa ke gina de ke nure 1861 kan morona be chiri mudde ba ko wiye mo top be ka tumina nywa gi gawa ke gina de ke nure ba ke kor gawa margi ne gawo ne gi pici ne ngom mo nywa kal gi kalo ke kor ji mono goro wala ngata gor book man ke ji mo na magino tiyo ko research nure anywa ke gi yamo pogi keling o margi go na gena nyew go na gena ji mo gena nyew wadi kore ki kor nyew wat beto mono beti ko ka gitu ne le tu do mo to ita ki ji matenten kore anywa ya nguri ge dak ge dango villages mo ko mo ngi ye gi ay men met kore juyu gena tungi chodo korji anywa mo badak gi bero ni yechel regi chod gi choro kore ka chot regi anywa mo cham ge cham ginade mana to ginati pany man ne chole nyuman ni nyanga de chole nasir de chen o pi ka ko bi chen mir kore kelu cha man ko dana on ken mor plan man no kore na wobon pij mare gina plan man tiyo ke bar gina kono tiyo ke pre juyi gina godo ke kor wara kata man ni goren point à part ka bichel do mi goriye bak det point mo na part ka bichel kore tot gi beta no gina ba tich ngo ke par nemo kwana ne laya gina point ma de konkre gina kone everywhere mess no ono chere mwaga yar zingate kijiran naka. Okay, kijiran na wota ne ngolo ni yechan ne ngolo ni yechan gina de plan man tiyo ke por plan man gin tiyo go nore no gina la pimie nywa bet nemo neno ko loy ni de loy Ethiopian gina de i parliament mar region mar Gambela gi munya control kora tota gi ye the same thing gino lan tawna gi ay ni gi manya pota bu kore pinyuro taw it is likely ke per gi piji ye nyim ke lo chen de lo pe chala che gino lo gina wono ge tot banne temene December ginati December 15 2013 riling maniche nure achin keta pe chala kore pe chala tunu bung nore ye charo gina de plan man eni ana botich kele chaman gi pucha di kore kwana mito ne chekoni chio wala o chado Ke para on Facebook bet den wara mo gichana ka gina time frame do mi gila chipping ne be 100 years kor gina kono tunu buanyo ama chel mo dong ban ngom 100 years from now kor be mani gi cham jute juro on Facebook ke jara be maram. Okay, thank you. Okay. Ya ber duara wiyan no duara wiyan. Wiyan duari wiyan. Duari wiyan. Ber kan mor ina poch ujulu tawa poch ke per jang mu acara ke per mana chegi jito ke cha e jo pigi pen ke per e jo chan ge e jo waji bar wara kata man na mararayano gor noren lan margaman ora ki jira ki man ne ni jiran ko karaman na kana plan mar nore man ne ni wara kata no gor na document nen ini e tio anang me tio e evidence menyota gone ni tio angoni ora kan mor be pin mo ber mo pere la doj ani ye chek wara kata manana ba tich uloto ke tich ni tie mo be beto mo na ku chepen ke per na tich go o che ba tich mani chene kara bano do kota matien no ka teng mana chano julu ka go nore wo yi wone chane ngo mara nywa kra ne pa wo margeto assimilation man mar noren wala cham ngomo ke cham jur utago yi wone utago ka ko ber ka per no do kota ka per no chana ka peret matien to wara no de book mo gor dana ma de chwal na daraja fisa wara book man title mare ko ne playing different games daraja kan mar ngoyu julu dere taw physically nga taw na wapade ki jira ena tiyo court in 1989 kele 1990 a court ka chene Gambella biwo mana mana ki Ethiopia calendar mana ya confusion abakala yeah, okay, so a tiyo ka chene 1998 to 2000. Kora tiyo ka cheni kore gela man karkache ka tigi gi jete ke gana dak karkache skinder nuto ke nyene ne chwalna de rajan kora ke dana morma de chwala na bi kore me gano gore kora no gina tigge no ne bug man ne gore da akone leñ mana tege tangi 1998 karkache no be ni chwa kore ne gina ngate man gem man ko ko goni panya ne gore ne bug kono jame mu to ne nam bug man rang dana kore jame mu to gore ye plan no man mbar noren no tiyo ban noro wone di ngoma maranywa kate mana chano julu be kare gana wo 1850 kayni chonne nasran kore gana bero ka chene kore ba simulation ne tagi ngoma maranywa ke dere kare be 1940 nogi ke per 1940 nore dago ma wogi kayni chonne chiroen yakobo ne goy ke nasr kore kay wogi ne bedge ka cheni gena chano ka jaddo angu ko gene ga moch ke kan ke bero bate ban nam ka per penya woro na penyo tal kore gena moch ke joman pigi penge goni ban nam kore ne bede de met gi tangitu ne ga to ne go wa bate kan bede ne go wa bate no to no margeni ko o margeni mane china batte ni cheni kora nywa tio ne tietio ga pana nywa ne dede na dag kora kan bede ka cheni ya kobo ne bere maten jagde changa chel u kera da mato ga par nore da ma gono wai ne ge ngewo ga jamme ba nywa tan jamme ma guta chammi kora no nywa ku ne gono lo goto no de ger pan ma tije den nore moke kora ga kor gena tije nywa de geno gana par cho attack ma donga tije kora len ma donga tawa ke ya nywa ka nore 1940 par ka ta nywa ko gana ring jor di mau mo dong gana atira akobo man chwana tier golan karka chana nywa mo kwari da me jite ka dag mena ya kobo karka cha gana kwar ka man dongi len ke nore kwara ne bedgi ya kobo ka chano gana tuna gana ngol ka nywa mo ka kita tude mo ga bet so gana choice man mun nut jigi be man nyom ge de ne tuna de gawi ta ke gene ke nore de ya pege nyom. Wara no nore no mwan ka cheni no ita tude mo de chola ni jang merri buru biey wani jowa ngol ke geni wara assimilation atago ka cheni no ye gena ngate kuni che ya kobo mane chana no assimilation ne chagge kra no be 1940 ke de Europe chana no ban wuro lo pono chano piji ngoma nywa bare kel gambe la geno lo pi yeto kwara lo man juti. Okay, thank you. Ya kwara no wa bane ginno tiyo assimilation marge man no tiyo le juro man tiyo no jammi mugi beta munyi ka chip tianu rangoni komi mwana muine gambela no ka mana ponni ka pan nuar ne ponne kre ne pi gambela man ne town ne pia penya by 1976 di Europe kare by 1976 ba ka unwari mana na chal manya chwal tomorrow kwara wa pipen pan ka goni kan ma ya gola marngati George kwara ena bere ye kwara no nuora no wo no men met ke per ka chan pore chan go kare u ge pan nge ge jamme ga ba ge parai chon ge beber kwara ko kor nuora go na chela no ne wo ne bekere ana refugee no gena wo ena no plan man kare muine ge gor pen kane neni wara kata no tio ngogo ne dino no tio no ni te dawa mo todde mo nyota go. Okay. So on the screen, if this plan has been working, what have we done so far to stop this ethnic cleansing against the Anua people? And is the government of Ethiopia aware that the Nuer does not have land in Ethiopia, but invaded the Anua land and asserted themselves as citizens through aggression and extortion of the official? How about the South Sudanese? Is it aware of Nuer's ethnic cleansing practices against the Anua invasion? The Sudanese should be the Sudanese government. What about the South Sudanese government? Is it aware that the Nuer of Nuer's ethnic cleansing practices against the Anua and the invasion of the Anua land? For instance, Akobo and Nasser or Nyum, which are in South Sudan. Okay, and what are some of the recommendations in reverse to reverse this genocidal plan? So, quick points, Julu, what do we know? Thing like, for example, yeah, based on this number two, if we know this this Nuer master plan is working or has been working, what have we done so far? Okay. Is the Ethiopian government aware of it? So, okay, Piki Jero na chona ber. Pigmeri kill ginate manana paragraph bre mare ko manek Nuer plan ngay anyway wala kujji. Kel beremu ngay ko mari Ethiopia to wala ngay ko to mar sa Sudan wala Sudan. Ginate plan mar joy ki kurmo na tur karatiya ko mi moynari won. Ngejji ngay ko mi moy ngay o ko mi moynari won. Especially mar Ethiopia. Ba ke par ona wote na America ni ona refugee na mo perji ko woto na ona citizen gay bakke par mané mo ci do mu kollo kay kawna mo churi moy ipa na be churi bit keten US kora itum qualify for citizenship iyai kara test yi tiyo kora itum ijito ke dual citizenship chara dual citizenship itum ina ngata America kora itum ina ngata itunu ina ngata Ethiopia wala ina ngata Sudan wala ina ngata Africa kora gina de plan man ngej akumi muina rewa na to ko lo ko mar lo ne de lo Ethiopian. Kore. Joy katel mano chani ji mutot jele mo domo keper winyo on Facebook to wigi chano wala ji mo domo. Gina de plan man juine go inegi tiki ako ita ko moge no choyo ne beta ako mar Gambela ji mone chengi na yekere ben nore no be gina ko mar Ethiopia. Keper Joy jure mo ne nore na tiki ne be jure mo kedi jigi. Be jure mo konyere gi kepere go gine na kuma gina digitiyo ka nywa netemene tiya Joy. Kore kan mod nit man nore pan wala Ethiopia ne beloy de Gambela mana kira kuma mari Ethiopia gi. Kore kira kuma mari Ethiopia ka nywa gina turu nore. Kore be tira gano gi dijiyo ginuru pengi ya gi jigi ginuru tija gi jigi. Ba kwa pido cha kona anyma gina tum respond anywa respond margi ke per jure mui kwa ka nena respond dena tiyaji mone leaders ba kore kra juro mane leaders respond do mi itio ke per respond dena do mutio achel renyo manne en lo Ethiopia especially ne be Gambela gina kalgo be influx mar gina refugees. Kwa refugees gina duni Ethiopia in 1950s, 60, 62, anyanya wana nyanya 2, but tot gino tot gino negative migi tot kele chaman go ki 1983 ne be pa ka par na yok na par gerang yok. Kore o margi kany ne go ngoma in fact mare do makale mo kel pan mo rekete kel a julito ke ver dana Mengistu ker munye ko batro in 1991 a julito ra do mo do mo digitio ne be ingo mane mara nywan both Ethiopia and Sudan ke pero yo para na tini yo no do do mo de chara juli mo do mo re mo mo balen cham gañ ba mo tijir man ko rage mo rape nyot jo ten down wode dong mor do me chan man goji goye ke pin gi tiyo ke tek ya jami ti tiyo ke tek kore mar mure the same thing mar mure ringi konji ke ji monek leaders katengi warakan ne ginu kone dano mo budi maranywa ginu manyine tijo mo manyago na ngew ke jami metete achel be man ci ko jure ke gwel kora ke perne bu ngi mu tietio riedi be man ci ko jure ke daato mu ñu noir wala man kaliro do ñu ko bokk ngi go jotimi jom mero ke perne jame mu manji kora ke perne ti man kara ti jikaro utur kara nang maneni neno ta nywa gi wer ke noir no ngato tu na ngat anywa tu ndo tu kore ke par chuchu de kona banyo mana nyuto ko manne leaders mo anywa ke gido do kate ji muru ba jami len borjo birana le bata nywa kore ji mu wa ay to ne gi toy a jor ba nywa so ginade no plan man ginade tiyo de ba gina tijo kre amonia leaders you know gina leaders de du mo woro kago mo kone mo guta ginate du mo balañ lok jiro ba gina local area ma gina chaga ma Ethiopia ne kogi man kor ki du man ci kor ji mo karo ke ban no jure ne pangi bar warana duong ne bar ne batin be ji mo ko ji ne be leaders ko ba ki du man ci joma lo go ngata mare ko ne leaders itimini na leader pa bar mari wala pa check mari ba benget ke par na manget bungo jiri ji balañ karo jiri correct ability mar leadership manyagona dew ji dam netum netum ne ji lañ karo ja man mu neni neno man da girpin mo noye men ma piere churi mo yen fu boñ ma jor ma gina capability do jire mo ji lañ karo ja. Dano chele mu bia para kere ki deda nywe mo ba putin kan mor be ngati be gilo wara gara riet gi gina de kloche de lo Sudan yeno mu nga man nek gina plan mu juru len jigi jurgi juro dano chel be dama de chola sano diel, which is be nyanga maya man nga ci godo alal joy kloche de lo Sudan je ka bet gi apara juli mana apotin de jana nyalale apotin de kel apara juli ke perna nywane ke dag bet adon kel kerna ngi ke dema kora karkacha gilo wara gada ne tan woni ma gada menyi ya gada goldo ma kwa ne chanji gilo ke perna perpi ke pra juli ma ge manye ji daggi iji daggi ginate iji daggi pinyuro ginate dema bet ke pre ji et mi refugee ko ne kore gilo karkacha ne pokur pi kere dol mare ne chango man ke de nyam re tutu ji mone kide igila tuch ne nam kide no witi kore kide gina kide mogi apa di jape a jegi pen ke per dol mar gilo wini man ne de dol me chana man ke de nyam re tutu ka kore nono woni a riet gi alal mane 96 kore arabe mowo karkacha arabe mana ki di pach ke per ngi ba piji di poanyoe bo raba makaba nyamo wo mo pi ginati mo lay man bi ginati di miri mo nyoe gi bero na gina tabanye kuna gina jeji keti kore gi bero pour gi ba kam pi kore joy kere ginati kere do mara be jim be leaders mo nyoe mo jura no ne karo ne joy ginati decision mo ngol gi ngolo bung dar mo ko ga bat. So no lo Ethiopia gina kormara Ethiopia doj ngamo na no bere ye wala kardi godi wala kardi ngabo gina system mare to man kati nga ko pramo goro ye gina kormara Ethiopia ke kormo gina tijo na nywa tumi gina weeks ne leadership ne nore gi dunyere ji akan mara ko ngoni gut kan ko no jimu wani leadership ke man tumene gi man ke tana mane ni man ne benwar gi tuna gi man ke deti o tumene gi tiyoka allies ne ben allies mu gi tuna benwar gi mone kana mi manywa. Yes, ana nywa ni man mara ba nywa ba ngada nam ma ni man mara nywa teti na ben wodogo man ni to Ethiopia be tirego ne jure muy ne the same thing man to do Sudan ba wi ka wara de GPA kora de GPA man to wato anywa muy ne en gina GPA en ne be greater bibor gi man ke deti ba gi tiyo ka allies ka jibe kora gi chatu gi kedi ga nywa ma ne gi kedi ga nywa muy ne job pour kora no juyi wo ma wo go bare gi piti de toni no balam lera mareke nigi pri kel chaman nigi ko way to kel gina tiraga nigi kono ke chwiri mo dipa gina dati jiwoni go ji muine boten ka gi man ki deti kore ibe ji ke dara manywa ma ne wo ke bati wala ne ti ginu ginuru manya nywa ne ti i cho way waji jo kore ginne to banywa kel ko loni ko ke detoni joman ko na nywa quelque banywa na joman ko na nywa go ki joman ko na jurgo ko poro ke ten ginade nyachole do kanyo ber mutiyo ginade ka ke banywa lu kure di chama chel ka nywa Australia jomo pon go nywa ba pon go kore joman nena joman bera nywa go anywa ge man ci deti bagi mer ge nyim man margi kore ñi man margi jito ka advantage mo gyo ki det joge wi ginu manyene tiji kore tiji tiyo so nure ne gi prediction ni mene plan mare ne ko tukka i jami moy ne gi chara bede ne turri kare go ki ñing jita mo ken no wo margi ri ko ñi ko ki ji mo nak mo ri ko ñi ko ki ñi man manani ta ki ji kor go gi ponno anguri ginu manje tiji tiyo. Okay. But you get to me get tot parliament mar Ethiopia ginu tu get tot ki wan. Bepar galwaka don bo kom gere 2013 mu wiya para 13 or 12. Okay. Well, gina chiri muy ni nokan ni pira mwen ka bichan gina police commission mara bubu atuna noir, mar pinyudo atuna noir, mar dema atuna noir. So ajuni de naw kon nokk chiri par wala pako bich agena dota kore maratum ga. Well, wi jurma no rago re problem mo dwang doj. Kiper problem man mini ni jira, forgive me, kiban yurai on nek galwak boom galwak tut, whatever they are, galwak tut en a refugee mo bere dima ba adunyo odet mo jere ka cert ni ngat gambela anguri ati jeti pelepi wa koma kora piri man ro yenye tu regional leader ba nywaki ki bachano ki per problem mar wi jurmaro be the same problem mud yolo kan US kanyan nyoko nyi kirpindo mo bati community ba nyuti nyo chana go jim ga ben nye kil danga chel mano chano nyi chana go nyi gina problem ngata be ngato tiwo nyi jong man ki go either ji mo no gino ko nyi ngata chano ne problem ngata de mo ka attack ba ji mo ko nyi joy ngata chan be gin ti joy nyi kom nyi bi ra chen kaula tiwo nyi beri ya ke bang jo be jak jo nyi kil o jo wael gini nyi ngi man gina chirach ginne bagin ranyoni pachen ke peteng manene ade o nyi di nyi nuor nye tich nyina ngade nyina commissioner, police commissioner net mar wode de mo mwanywaki nyi ngo mwanywaki de ula mo kin la kal nuore o nuore ke detu jidi county gitaw ke detu be gitaw nye kar kurogi nyi plan man nuor chu nge man nuor chu nge nywa nyi nuor kena ngi nyi mo welcome nyi bangat pa ngom do mu kar ke go anguri gino tie plan mare de kwang kwai nek nyu nek dio pudo mana chipi jire dio antu na mare dio ko nyu mo ya mare mwe gine go wara be di ye jibe nyi ba jibe mo nyi mo bon a jibe mo nyi letlan u lo nyi do don ka ti me chu nyi kot podo ka wa jidi kwang kare gino kwang ti nyu ti kot podo mare be no ngada bet ba no ngada be bot go pun nyi lal kal mare be ai. But the same thing next year put it no next year put it no ba put ji chu nyi ki chengi wo ti mona nyi wadi ge ba jibe mo nyi mo bon man agine nyi to gi kurbero nyi gi tiyo jame moge until 30 years ago now, 1996 kateke kwal kedere ga mo mo kali nyi wa kedere ga ni dem mi mo nyara chare kutuki pach kelma nekali nyu bure ko na gna buti wono keli chama nena ginne ke mo ye chak yak jurmane a problem mare gramo por kay ma nyu chanu bate mo tin tin yak ke par nyu chada nyu mo ta mo idi chewre ke par nyu chada nyu dak man yaw boret ke par nye chai ka bi jimo ka bang ti ro. Kia me problem cha po do jira ku wiet le man cha kan pan man nya muy pounded be per nyi ji mo nak fear of persecution ki Europe gina rin kan of course ji chi no kan ba be per nyi ti mi free oni to nyo kan to ko manya nyo bere bet free nyo ti freedom nya mo enjoy jai mo ne ba jodo teng ot gor teng chaj biri teng tabany wala gina nyo choi japage by chairman o cha ti we are leading ki par nyi de cho tiel pe nyo kero ki payo paje chi hochi bu jure nyoni o le ya ngadu chani bu ngatu ngo ngai ke ni ngati be gina chane kare ngati gina chane kare ngati gina chane kare cheng ti amal ko rangudi ngati ni ngo we wo gen ni gina raj nyeba chi gina ber ni ne utiyo de ni gina raj ni chan ke par gina no utiyo de gi nya raj ke par nyeba chan ni ngata nye dopin ngata ko chanyo ki jo ne ngan mo gina ko chini na kwa gambela nyu ko nya nywa anak kan no ko ni lumo mara kor chan o ker ben mer ginne agina ngo jurman I don't know chan no bate mo tin ba digiga mo yo bar problem ngoni. O koy wala ne. Ngado chi rawo ya ngado pari ye o kwai chi ye kware tu kanyo bar ke jiro kwai. Yalo koyo ye. Sorry. Ya kan ya una poch chigir chon da ma duang de to ke dere ga par chigir man no ko nuor baren no rango bare kel bati ya gala to akoma man mare Ethiopia na danyi chigir man be kan mi ye chan ja kenji chigir man bare ke chambar ngom bare jo je jo kre chon be anywa jo je jo ne jo pigi pen ne mo ni ga ngom pata gala pata koma to ne madaga po kara joro ba po moy ga jo ma kwan ka goni no ne jora man na ma koma man ngom chipaje ba in 1965 ke de nyigli nore par gene ka man na jene gaje ba koma ka pane ge jiti ke jo me gi ai ke ban na man ne bad gilan be ka pari nore jana no ne ge pije ba koma be kar kacha a koma support mo e chibo do jin nore bongo be ka jeno ne jode go ne bung support de nuor mere tio ne jana nyikum juang ne nyanga chwal ne nya chai dere tie ko ka tabanye korai ka perne ne kere ka nywa mo joren kore nya chai atong in 1976 chanano kore no ne tume kon nya chai man cheni de nuor me nyanga de chwalo ne yang thon kora chang po to ne dere jengo ka perne je kere ka nywa ene yana no kora no nuore gana goto gana ai kora ngela tugi 1977 ban man juri book mar de rejje page pira baraka brio ban man juri ye ka je kora no rango bareno nuore jo mana ugi ke goni nege kedge pen kele chama nege tembe nege net parlama ka ngoni ti anywa akuma gumdel mana jure kereno ke par mana ne mohoni ge bamba nyoni noni o ko munyo treat ne wape ne bakery ona je Ethiopia nore de ge kwanye ka opportunity mani cheni no kora no gana tune ne gene grayo ne plan mo ge cha kare ba je gi bet problem man bare pata kuma problem man ana ranyo chigir no ka te man pego ko wani ana no chigira na deto. Okay. Deto ka per deto koro ngoro chigira na bote to mo nan deten bote koro ngoro o kergi ngoro bote ge betti nyoni gitinya interest mar jur. Okay. Ay mar ba mani kene ya check. Thank you. Ujulu deal. Mana na munito chombe katang ma chamo koi ga gina problem mana deji. Japi ne uru chanji ke bara awina ka de kona nywa gumman ke ginmu kuta nyangot goro. Bungin mo de chano na mo guda tabel be mo gor mo gude. Ineno mara problem ka dunye ge yo na de ni jure mo ni gi anywa mo kor kong gor mag yan kam ko gor mar gi ko gi bet a golla mo gor maren ka apo man denano ti research bare du ba ngate o kelo ni gelo gor maren ka o kelo man o gor maren kam o kelo pay o gor maren kam ke par gina chala lu mo gor ke bere gina tira ben ibatu mu na leader babum dok mi chano go go mi kano ke cha wala cha rio ni chano ji munyi ka dress i jami do mi gor pen mo biyo kore ne mo man bu ne me skill man bu mo jiri gin mo titiyo mo tura kare tum bu ji mo lañ man chani ka ot Facebook man ne no ot go ginati leadership ba man ot gor ba man gin mo gori pen baka ba gi kala kala na gina wrong problem mara nyue a chel pa da tiero gor leaders muy gibalañ man kel onena go anyma ko wala ke par dam mara mané chan ke dok mané chan ke dok ñu wodon ke mané chan kara chuano ko bunga da man ne kideta nyma mo Ethiopia ne de dana ma ten gina de parliament apart from gina de ujuluma ta chana yegen o muñ government mara Ethiopia ka dress ne ber no got pin ke dam ne jamme do me gor pin ke dam mara mané ber kara no goro ga dok matir o chane ne pa dam mara mané chan ne mar ibere je wori ya kan mar je wacc so level mara nyma mara education mara Ethiopia anywa munye ka fek ke par apakurio damba ko nyiye apakurio ko kurmo ki miri mo. Gina cholne na basic education, ba cholne na higher education na basic education. So tota nywa mui gor mare ba pakurio dana mana pakurio karang ngalo man konyo ko dok mo duong do mar gor written and spoken mulany man cho munji ka addressed i parliament ne ber o winni gina country wide. So joy kirne leaders mui gina the problem achel da kele problem mar dok dowa mo balay man chene ni ber ko e muy i karen kali wo ke problem mar got ping jape nar yo na mo bongo jiri ibatu ni na qualified ni timi ne na leader mo ber japi door leaders muy nyeng charaka nyen apart from Okila Koy. Yes, lemon nene na qualified aneno manne bere gota ping ko gina leader man yen bungin mo ngage product de ko goro che ba ke bar gordo juro ko reasoning mar dana kaw chani ngatu ke bar jimo ke bangi dana comme ni na qualified be kaw tumi wala be kaw ruyi ya wala be gina ideas muy ki jo mano gori ni manya dana na joti no ko nyama kare neni ko warakata me goro ne joti man ngati o goro na ber skill do jere mar nget mo lay man tik reasoning na ber ci ya ko manyi warakata mare me gina me goro ngato joti joro te man mo goro. So problem ibatu yina leader uti ko ji mo godok mi chano go makara do bum ke par dogi tay dogi kwanya go no de dok mo lay man chani ke par deria mo bum problem mo gaw na nyew wariya o de dok mo lay man chani ke bat de dok mi balan chano wi ta kiji moto ke par deri to na miel kore kwenyu mara nywa joma kwenye dam mara go pa kany gi ya gi chungi ta kiji mo gi chano mo ten problem mara nywa gi ya munyo ka address ten parliament mar Ethiopia ki kany mi yeba ke par once lack of Okay, ni pra ka gina dokana ping kore problem mar jure muy bala munyo ka address ke par dok ke par nywa gi tum pretend dam mara ngaji ba dam mara ku ji. I We have to tell the fact. Ojulu ni ma ka go ni ma ka go i chara ni problem i chara ni problem be per ma dam mara blan jigi chan ke par dok ke na dok blan jigi chan ki jomo ber bana na kina dano mo ini japi kit kare nyakare di chan dana chiel maya mane dok lan jire ke per. For example, kwari mo ba ngome no wala ten kwai Russia no o UK wala o US wala wa chuma man NATO bachana ke Russia, I mean, bachana ke English bara dana mo duogo jire ke English begino bere nyit rikito ke ngare ma dogi mo dog dogi de wila ke dog mana mari ba ni kwari mo ge English ko ji ba harina mana riki yega mango chani ke dog mana English ke per English mari UK ni de bedo ken bere de chenyi miri mo mo to de mo colonize te me chana dog mare na nyu ade ki chipin ka chelle ni ke ba ji me ki jogo ke ba ji me na loye ke ba ji me ki chana ka gwe chana ka diri roki pango kel pango man be kala mere ka nyen ari behavior man ni ranjo pa kun che be chingi mo ye practice ka nyen i chara ji problem be dokago wara problem be gini nyene dedi ku chip ka chel. Mana pinyu ber dok pam be major problem maga wala pa be major mar gina ba will contribute to it jamme mo do mo weakness mo ke be major ba minor dok na girbenya chel kiper bangada mana ki deta nyway mo ko bet ten tota nyway mo ikanya ne de wara ne da nyway mo goro ki pages mo pira biki da mara ne goro ne na ideas mo ne very clear ne goro dana mo ko nyamana bangada correct ne non ne gin man refugee ne bakal mala proy man wore lo de nyigli pa da mara. Okay, Joy, mana mana la moro la metu nya piem moro mo cha do nyeri chinga chelo. Okay, ber achibo point mara. Joy leaders tem we give up bang jo genade give up bang jo UNHCR uchan ni ne ber ne giru goro ko wara kata mo very clear dano chelo malu munya ka dress ne be leader ne be koro. Kore ala ñu tijjo u changu ji joy ke dog mu wiyo jigine ber, both written o gore warakata ke gina ke spoken. Kore above all japi bet manya ginate gina manya tek chuñ ke par balanji dana ya mu chuñ be tek manya dana mo risk ya kala mu jik toj mu jik rimok.com u jiyene kirpeñ mu tiya japi benu lay jere. Otherwise man tuna bungin malan tij both Sudan ki Ethiopia. Okay, wape kijirani inapua ojulu dial ke mana japi ginago pi mari man kele ke bara ngola mari wala bara piamago. Of course o ki jidi matende la man piama ni dok ba issue ma tia nyake ni problem man ni nude ti nyu kal nuari ba ti ni moji address problem man ni ti nuari en nek o chana ki jomu jodia like man jurmor ko ya u mana go lum tribalism mu Africa man tioni chana gindu na tioni chana problem man tioni chana ba kemana kare problem man ni ti nuari yip new p level man re yeri chen tia nyake ni di chen o chana ni di chang ni jane ni chang nya chai ni chang nya ngone ni do mo be ya do mo re ya ba gi pu kere ge detien ungai man nak nuari ga kere ge deti ge per grongo ngoba nywa bet ba ni pangi ngoba nywa na gina kere ge deti but still chot interest mare koro. On the other hand, language in a problem ke per muy deri express na bola njiri chara go problem mari muy ko bola muy jiri communicate ne kare. Our representative Margambela nyamoji ngadi ga address julu gilo nyamoji ngadi ga address i parliament mari Ethiopia. Agine nyatich. Ne ko nyilum refugees mo nyu mo ki integrate Gambela jokur chan ba dege japach ena mo ki bully ena mo ki warning. Di change whatever we need. So problem do muje Gambela anywage kidete telo jae dinga de man barangi gina threat margi bet ni yechel anywage kidete roki ipango nya anywage mo anak jamido lanji ke chan jual bo lanji gi man chan ne go ke per ge luar nyu chani iriawo ke parliament utiu det kwaro metio den ngat kam ni kara Gambela ni kwal nyinga chwali nyinga chwali ngaw bere I don't know. You ko anyo modo julu pero modo julu just a symbolic there. Ke pero modo julu bungin mel angwal mana ba kwaret. Akano gal nyano tangkol. Gambela John, Gambela karinga. Gambela ba karu modo julu bupi John. In terms of ngat erikom ni cheri chakin gi choka ke japtuch nini nyo pero modo julu bup. Ba modo julu bup gina cheng mo ye create tangkwe atie nyina kwaro maya manwere ene ko ina kwaro maranywake ba nyak pre mo interest I mean ba mo protect Gambela do na mare nyina kara ini era tiere tankwe na era tiere tankwe ki dire be wo tankwe nya wo akobo chiro wo tankwe bo ngam jigi kai tankwe bo ngam jigi Gambela. So problem mo ibet bungin mo Gambela wo mal ke lum ngati ke lum mana chan representative ujulu gilo mane lum nwere refugee camp, I mean refugees integration proclamation bill kurmo discussed Gambela before passing to law. Ojulu mo kibuli problem man be man nga nywake kideti ba dokere bagi kideti akuma egitio ni aching tiong bil paja manwar kara bangi nuar du ci ngeru ka manye ñi bum gwara kata mu kalewo bane kina ngat mar mi kala di Ethiopia mi kala di gala wal kala kanga ina nywa wala inu jangi ba gere di Gambela ka tama kedere ñi bum gwara kata mi kalwo ñi kurci ba ke buto. What's going on, brother Okoy? Kijira meti matin nyobo chore point ya na meta matin yang manno ya ujulu cipa cara mare loj man tewe na dok na cigir ke kurmor ba cigir bare ton pata dum dok kel ne wiye pare to ko duma lal ne chane ka pare ka lal pa dana mo godo ba cin dawo jere. Kore atiyo ke tij maber kare ka tiamana chano dog monde ji me jame bolonji ba nene manywa ke dere chone ke manyane ke dot ke ba dot ke man dot ke par dok kore sibur mana ne madwang donno man ranyoni bare kare chonen ben bunga del ke pango ke lar kwar ke pal chwin kore ka tiang julu ne chane parlang agar ka cha ke par lum refugees integration ne mare chan goni ne gin kar munya kar chana ba ba tut ji mo na kana pen kuni cheni lu moy ji atini dia periam apa kan ba batin mare kore chigir mane munut ke dere kare ona nywayen o banga do ke deto bunga dela tu na da bunga del man ne niti takke chon yan no atune jana gum del ke par nore gino may nore ya ke gitio ke li ngom moy nan gi yebeten pata ngab gi bungdana mo kuyab bage po manya mok jag bate kore no kwari moy ne nutan getiyo ne getinya nore ge betinya nywaki bagina tigga barano be bunga del kore ke pang del manene takiya. Thank you. Kijo ni mana lo be call mera ba. Na meta koro koi ka be. Gina de manchon maroni di peto ne we maroni gina brainstorming. Gina ti kuto be keparo juonge kuto a kuto bungo dena wono kuto ne bungi mutuare kuto betegi. That's my win. Oba kuti Kenya ka wana nywa ko wana nywa wana America ko kuto wala gina manya ji chon mo pirar yo wala dak mo degin mo kurom neno mo jowo jichwe mo jo chore koro go ten espele ka petune na movement ya diji muti joda ko ne founders dana chalbe John Garang nate William Nyon Garbino gina kwanyibol keji mo ma ten jarok to na rok joy gina o ka chel ude o espele munyi go form koro jo wono ena to ena umbrella mar kuto. So kuto pro kala nywa jo ko gina problem marono no be kuto manya gripe mo ne mo manya gripe mo jo kuto re manya gripe mo de tagji mo no do ko jo chojo kuto re bani chano idana mo ne ko wimma ni wo malko wimma po ya ngati wo malko wimma po gi ngati wo ona yo kuto to ona nywa mana batagi ke par iba bang kuto iba koy kuto ke dan ke par waji bang kuto interest do to ke par ngani man gin mo jo kuto re no digin mo jote jo digin mo ngi ngare man jote juro re mo be na nywa gi kut gen igi ko gi tan jure mo en ko yana rem gi rem di jame mi ci ki ji mo ko gi manya kuto na mo tiyo gina leaders ka do mo lum leadership ni tan nget gi man jure mo yaay api tan kany no na leader wala to na na kany so any gripen mo di tiyo interest to ko gin mo chana ko por kuto batagi ne bungir bañ mo neno ne ji ya kudji ka kudji to jokor kuto jowa nywaya manya constitution please kel SPLNT bylaws do mo gorpeñ mo no bay go once idina baka par mané kuto manu ci uchana ka par kuto na wana wujur which is ba wujur matin ne ji ya batumgi kore teng chik ten SPL mane dinna antuna batiyo ka parna mo jiwna kora tuna gina de batukar kora wono jui katen mono changi ke par kona nyu hawla nyu ngaji gini be man torriya nyu mano nito nemo man gina buk man na allo mano ko nena white fear ba lollo berg gina do ko nyu fear gina ki buk man ni giliti gino ko no to 1943 no 2043 ana ko 1943 ket 2043 churi par ka bichel mundo churi par ka dioben 24 no gina churi par ka bingwen ni giliti gitona ge beneni America man be buk mi gi goro ba ni churi muy na par ka bingwen ni gina ne kon gina ba dopin manyo de bug mi gi goro mi gina mo muño counter go na Gina book man ke pre book man ne be ne gina de man ne be cekare gina white fear man ne be cekare de muñu counter ke gina de man mass incarceration. Men nak Pa book man. Yes. Gina mass incarceration, gina mass ya bene kare mass incarceration, mass incarceration. The new Jim Crow. The new Jim Crow? Yes. Okay. Gina de man jo man tigo dana mo pañi glit no ten kañ i bayani gin matin ya gin matin ya ni record matin maria o toj na ma family mari dogo ñu bura biddo ni ka pol mari o boy ni gin matin e kito toj kore ñu bura muy granyo gi abang ma togo togo alangi wo toj to kore jino mo ko ve gina color people with the garo jana kore America kara ko bero na punyi glitch which is bechiri parka bingwen manola ti ma dangi muñu predict man kon gi to nokañ ke par geni gi bañu a de buka chelmo ko gora gina dañu glitch muñu glitch gënu muñu kara ke par gi ñol gi mané gorki 1989 ke par ñu glitch gi ñol gi gol do nek lo ke par ñu glitch gi tije ñolle ba ci ngi foto igol monu kaliyo jocol toge kada ko ñollu quelque muy ngi kalen ke par gol muy kera balan cib ji ñi glitch gi kete o mañana cib ji dara tam metoni gina gol metoni ji joy jocol ne mon wala gina ñi la cel mo mar ñi glitch ngata col ñol ko bure dak kore taro kon jocol ca o maldo ji mona pa gina ñi glitch so riet ge to gina cin kone manya ñi glitch muy ni Europe an ke prek la America ñi gitimi gito ba ngata gor bu mana tawa cin ko ipot balan ke par no kone o kan ki migrant ma to do charo ko kan ke ji ga Africa ke mir me tente kore kone putung to tage kan so gene no confusion do mu to dede bake kor confusion ma na mu to gina wo kere na nang mo balan be man char ji kan ke par kan celebrate to kore jochol gina ngabo alan jigi utumine ge parline kore Jim Crow achinto which is by segregation manero de job jotar gena utela margi jochol gena utela margi wala I bathroom ano manoga ngab jochol in 1960 alan jigi jo no bangina gina de drug gina war on drug which is here gina de gina President Reagan ngab jochol wala jigi ba mass incarceration jochol gina ko balan jigi na ne ngab balan kore man be ki kor ngit mane mi ngi tiyo da gimmo kono ko firi mo todo ke pro en jochol gi abam mak taw gi tuudi kore i boy ni gimbati na ko toj i boy ni gimbati na ko toj so mara ko no man nek bug ma nono la ñu wana kay so anyoy kon gi di chaman na ma da ñwa chel kacha nure do ma bich tanam yina chel bo ji mo wa bich ano tio ratio 1 to 4 kore taro anyoy kon gi lay joman ma rogono which is better channel ka di by unity pa gën gën gëna ba jot kore unity wu chano re ki chwiri di anyoy kuti ba tegi iba ko ni kuto iba chano ko kuto ga di ba toro chuñ mari ke par jura juro anyoy gi chano ko lum kuto but the same thing dana mena dogoro kire manywa i mën go dana mo ngata tut mari mena doto ko re mën go de kon ne mi manya girpe ne ti de kon ra tay gre juy muy kay graw o doñi beto mari gin mañi ne ti yenu ji deri man ne gina chokum tiyogo correct ba ne na mo kuto gina chane ke di yak ba tori chuñ mari o da nywa mo mi tiore de job mo gënu dom chan ma nywa mo wa nywa mo bu ngin nga ci be yini to nga yunu wala bere ji yana bere yunu ko go joga bare joga so japangate muy. Gina de kuto balanjigo kore kuto ena gin mu bajot debar unless kaw yo wanyen ne dana maya brani gina bajanyi o koy gina o ci o cipi ko ji japi bet kay mor ji dole dola ba gina sofa kuto roma jabande monu tinyi gliji gañ kore tungna bajot ci jaraba marana. Okay, thank you. Kejira nye point mo pelet mo agutu beta nago. Kejira jamida mutot. Gipinya chelo problem man nye nye jamitio ke in favor of Nueren. Ba nye Nuere nya nya ke kala kenget. Ba be per Nuere chelo re kwa ka koma chot. Ni tibu ke gwel per nye tibu nye ne nyilu ma nye chubati. Ten kanyen na nure mujira ka bara munut North America. Magana ji mun ka gwel mono ujok nure ko matende wala mono ujok jok. O degin tegi chot. Gitingo ki dom tingo ki birri. I believe 2018, 2016 ka nagji ngat ya o Twitch. Kaja the same nora ai a king do a waren to mana to Gambelan. Nyet du nure mo ka jiba. Maya aka kuma ijira chure mo ujuro imi social media ka do ma bichel ma mo pokorai joge be jo chedi chodo degen tegi ko no achelo maya nure ngaji ni ngom bongo jiri mo mera lo Ethiopia gito ge bakyo ga nywake ba jur ti nyanywa be jur mo be ni na identity mare okalo culture mare okalo o tiyo nyona nore ni ba ona o tiyo o tiyo behave nyona nywake ba ona nore o tiyo nyona ji mi jom ne tiyo digi no tiyo digi no be jio ko no manago nyelo en ba man tiyo ni go ka nda nywa ko gi mer gi be ga nywake ka la pa ni jame mo ba nywake be man ga nywake be man tiyo ni nywake be man tiyo ni nywake ga nywa mer da chen mo be da jo mi ro no nuor cho ba ji da na go ke pa dio ngai be nyore be cho da nywa anywa gino be da mana ngone ke da la chon nori bete mo tek bungo ba bete mo bete mo bungo ba ke unut ba anywa wala ni bong bete mo ba ma ko nuor na ya ma man mo rang granya ke jiri mi kana ya gi to gi tibu go gi tibu gi ma ten ten gi bere cho gi gran bizing gran ngi jur mara nywa ba nywa bong gi me chi pen ke par ni jur man gin ti dere ni na gi be ba mu jio ba ngom me ba mana ti der juisi man yu te de nywa ba gi me jio ba ngom atia nywa nye jit paten document man ya ba te no ka juri podi ka kaja 1997 anywa kere gina pimo jumo gina ko gora nya ko. But surprisingly jumo ngwa pimo gi dedi kare gina direct victim jo ko ni gora nywa ke de gina direct victim munore mangan mo de chen wara ma nywa ye ba ba piye do gi pin mu munuto mutio oni chodho ti on against our interest uwito wile man ba ngwa be kan keli ya UK no jo ngi jo English and English UK government por mo dominate ni jo Wales and ke jo enjoy Scotland and ni de jo nya Irish and jo man jogni per jo ni ngi English and jamira jengi de UK ki dere kare so jo mo ino interest maruna ma nya dego ba jur man bere bi chon biri jire de gwel jire de ben jire de poke jire tabanye chon so ngan mutin chana jiri ke per ko mare nya bu nagu jur mare nya nywa ngato be ena enami bangat chon ke dere kare man wong da me min ni ke dere kare mono pot da nya yume ay bude go ine basic needs mar family mari po bungo ba security mari kwa ke go gwam no bete okal kango anywa gini ma nyeti jigi pa jigi na jei pete ngeri ma no godo je tang e bog man ne mo sharon be man ne anywa wala mo no godo wala ji mo no godo mo kwano mara anywa ba man ne extinction mara anywa ina gir pen ma mo question ket ne no nyigir pen wala man to to wala ba lor la meto nya diri bayni a kom Ethiopia jana gine ne ke tio ne ni doda nywak nyeti ba wini ki jo man ki gini ti nore de da nywaen pracha nya kom Ethiopia da kina problem ba nywae ni ne gibe chona ki dola chel Tanzania, as you know, Tanzania let's look into it together. Dual mana kalaba. Let's look into get Ena okay. Keper Burundian gena wo gena pin Tanzania te Tanzania ni gena gena te gena refugees. Gena mo ki integrate citizenship achijigi ni gena refugees. Citizenship mana kare tem process mane mar USN. Ba ngudi what is the Tanzania is doing right now? Revoking citizenship, returning Burundian, repatriating Burundian to Burundi. Gina neto ya gina ngo. Let this be a quick research question. Agini ya teo chon. Tanzanian government agini ya teo na dogin mulo ajot kamaro long dogin mulo ajot ani pumungin mala ajot. Agini ya teo nyikin ni mo revoke citizenship man. Dogin mo muti jo Burundi mo na problem muti wenye security mare ti wenye at the stake wala gina no. Ora no. Okay. Mi do. Dogin mo chani chani dogin ngi pare yes. Okay, kijira ma Tanzania do bungin mo ngaw ke pare ba gina den manem mana joda leaders gino pa mana go gar pa ke gina da mari Uganda ma teach amin in 1971 72 if I'm not wrong na riem gina the Indians kore ngati leader manno ke policy mare ke par danon mornu tene na kwaro tune neta benefit mano jore ke gini cha kelbe joma pin nora go to po ke parna mon na po boppo bang gina Tanzania joma na pin nora go ji mo jijji ni gi dunya nywa ne goy ke loy bare gi piji Ethiopia wala sak mo ne goy ingo ma nywa mo ne kali Sudan be kor benefit ji mo no bote ka benefit do mo jot ki juto kare ke teng rok jure moy ke par winyo winyo ji mo ne chipi gar ka teng jure ji muy kwariyen ne ko ji yakan koy loy juy gi ci bu ji gi dak mor dia ngacel man to de ji be loy a jibo na wunu ngi ko ci bu ji gar yo daga diam ko ra cibe cibo dana ko na mo gere la cham chut chut kaw na mo gere yi chamo ngato go i meti yo me ji ji ko re nena mo kri ji ngato go o bachat kan mor mi ye bar go juir ge konye ge jamme matantan mo gyo ke bar leaders o moy ge jamme o mojo ge jamme katen tak per jamme mo nena jigi doj bedda mo moji ge diam wala dakar yow kore juir ge ji ji gyo kara o bero gi chole chole ge na jure mo biyo angudi gyo ge angudi gyo kore ge tunge top angudi pajkal ge kala kore mar Tanzania nena ne jo ji mo tijo do kwon be leaders mo ke be ji mo ko be pan-africanism Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Kenneth Kaunda, which is South Africa, Zambia, Nelson Mandela, Haile Selassie, Kikwari mo matente mena West Africa, Joy ginanena with the Africa dolni yechel. Correct. I era mar Joy dana mangat Africa moy ki South Africa wala West Africa be jeng East Africa do ke par joy ngeen margi ge manya gon Africa netumene Roma US netumene na pacha chel mo lañ man bedji ye ni jowajo Africa bet correct jij mana jijju tan jogginaate Burundi gono negi jij negi timi negi mo citizenship tawara Julius Nyerere ke par lañ mar joy lañ mar Burundi do ker poka mar Rwandas gina the political wrangle do moto ida ki joy 1960 50s ne manene neno ne pin ko ngoro mo karkacha Hutus gini gina Tutsi gi dimu koro chengo kayo Tutsi chengo u dimi ginate u dimi Hutu tuy tagge do miri muy be chungu matin sorry de ngin ne chon. So juremui jo Burundi do Rwanda do me Tutsi do me gena wutu to kore dog margi chel ge ke pog jo Tanzania do to taggi do ye kore wo margi no ne citizenship di ne joy ge takare Julius Nyerere ke per Julius Nyerere be ka wit kom ye be 1980 be 1986 be katum retire kore joy ataki jijre bano ngate Benjamin Mkapa kengata Jakaya Kikwete, Ki kori mu yen kor ginati wito. Joy gina oke ideologies mo ngom gemanya go citizenship mar joy ne ranyi kor ne gedwoy. So ne gedwok betiera go ne joy jo mana dwok joy go kwari mo wo chanan nget policy mo go kwari mo pon kado na kwa chara ka di Julius Nyerere gino pa. Joy gi nge kwar ma ngat Tanzania nge Tanzania kere ba man ngat Kenya ne wone bere Tanzania. Ngat Kenya to ba man ngat Tanzania ne wone time ginat. Kora pido ginade do mi gudo ga di mu gudo lum gupo. Pa ne girpin ne ban ngom kañ ne mo manya girpin ne wile chat ich ne wil wala ibeto maro ne wilo ba wil ke gupo. Ta koni to ga mere gañ. Ne jo mere voting right ne chip jigi igi jij pour mong ma ten bungwel megi jo ke per ne jigili ci nang yaw gi. Gwel mo chotgi be man ki ba tic man mun gina de organize ki go. Ten ne po ke per puj mana tic jogina de jure moy ne chol mo kanyen gina gwel mo joggi be per ji punyi jo man punji ben punya ji ke per ne chuñ dana ne tene bakket ke per no waji bang gina protest ne bu ngin mu di ti ke gin girpenya chel mo joyre gi punyi gi go jokki tak ak chel i rumu dom kore bati de mun ko law bati ka mun ko law gina de mari anka shi mari gir puj mari kali yok opo yi go met kore ne bi batuwi do to go ci ko dom ne jo way jo pipen yi jo tom picketing de ngoto mo dom wala den police i de go ko dom kore i batuwi ala ni beda jokku chata nyime kore jo mana kat gi go gini wuro goy ene ba goy ba dugi gi yay o pigi ten gina de Tennessee gina Nashville jo gina yo don yutela o jo pigi pen o woji ma ko poti det gi o panne bi bat komi bung da ma kama duono bare cengey kutri gi ya kore gi chana garana ge manya right mare be jo mana kap jo cholle o gen gol mo joggi jo mana kiti bati jo be pare je punyi ge ten jappo ba lugo ten mare Ethiopia na ba well ona joga gol o ko ne kiten lo Ethiopia man manya kori mi Ethiopia ka pare igi ngewe joy ne ngewe en gena individuals ten president wala prime minister ne ngewe ko gol ena dana cheltere iban ngew system kora system bare bala ngew but joman will system go mare pat will ke girpeñ mo eni will garam be ji mare gi cibo joka ga gi ti protest wala jami ma tay mo rew ma go way peñ ji mo to kora kaw to joge no chain do mo ke per jogi to margi gi mo rew margi ya ba way peñ ne bungin mo kora ci do ma de wilo ten joman ne de ko governance gina kwañ ki de gala ne woji ya kare kañ manago wito tumu kare ne leader maro mano manyano kare kore tuno kwayo joman kwanywa to ne nore ga pajo Ethiopian pulan ki joro go to ko per nen gi nera man ne joy ne go mal ke per gindi to man ne woni chana be per juy man gi pajo kañ ti gi jom nyiri kore mor manji man ko jomor juy mor de koy juy der ya makaten matia mini ki par man wa ko mal bare kore mor juy gi loye ki par nga ci man gi pajo kay bane o jogel o kono manya go ke par mu joy ki tek par joyer ya mon juy gi balan jiyo ke par individual gina individual do interest mar politician mo ko en ka ci kore mo man mo gino jitu benefit kre juy ke par economy mar ka ci mapani mu mi lu me chana kanya tena juy mal giya bien yaw ngew ni gi ba pimo jami mo ena mal kore economy neno ne kid mal ki business dana mano tuna customer mari mana ber ba jiga praneya kel for example no wo kanya ona refugee o bakala government mar US o kala job business ki tete mu jigi de companies kanya kelo tiyo story mo woni kono na wotumo wana nak ni mera tiji tan wana taw ko lay mara tiji te ke bangi jo kali jo go kany jo tiyo jo business ke par e company kany bung ji mu tiyo. Kore laye ke jom nyiri ke pre jo jiti gina joy gi gaw ka ko mar US ke per akuma ka ji mone jigide bel. Gi gabo, which is joy jigide kampane ton be jaw nen US ke dete be jaw nen gina senator nen gina de gina Congress be gina ci ngay ke bill man tiji gina bill ko ratuna bill ji kallu kalo jowo juwo kañ ko rajo tiyo. So mara ko ne gol mo de jo ne system ne ngew mar paj boloñ ba system mar paj ne wil kram vraiment manya ji mu juki ci picc bo, which is ba mancana ko wokañ ke west manya go katen gina tij nga de Samoro Michael gina koñ Mozambique, Dr. John Garang, Jomo Kenyatta ke per joy goro be di berewo na dogi paj u chigi u system u wille o ye ba na dano woke ya apartment mare ki oto kanya u chani ke di u chani ya bungin mo wili wila makara bar system bungo mo wili wila makara bar nerago ngom do mo kal joginate gina jo Cameroon ngop jo Cameroon do mo kal jogina Nigeria ngop ke ngop ngom mo ke gina ngom mo kono ke dispute ta ki joy Nigeria ke Cameroon ke kany mi yebar ba ngudi adwogi 19 adwogi 2008. The problem do Kenya gin mo do cholo gina daga Migingo wala Island ita ki jo Uganda ke kono gina de ngoma mugi jo Kenya ke ko ngoma mugi kore le do mo buda ja bora mo kore jo Uganda gina ko mo jo Kenya ke ko mo. Pa Jinja. Pata Jinja. Akin Migingo wala Jinja. Kore oh, manok Uganda gilodogo, yes. En gilodogo ena gina de gina bud Nyanza. So neno goto kel South Africa gina South Africa ngom pot kel chaman ko karaji motar kore ba South Africa na wido o wilo ngo neno gina demonstration mar gina 19 in 1963 65 gina South Africa na gina to matije South Africa na apartheid nel na be gina ba tikigbel ba ngewa system ba ngigliji joay system mana wilkere mo marji ji mu tot gina put ki ma kel ma nene donya YouTube ka ji pour ne dinga tigi lo ne ri ji mu pira bicel ka cel wol pira bicel ka dak do ma porto i channe cha kori mo ka toyi ki chwiri katen man Nelson Mandela Piero Gabrio. Kore system na manywage manye ne system te muy kargi go ne wilgi both sides, Sudan ki Ethiopia. Manya ji mono goro kera mono ji munji munyi ka truck mono ji gi wachi penyo kwerre kan ge ker belo ge bum ginate bum system mo wili ka America ni yana America yinu ko penya ginate ya apartment mari wala house ba ñi na kañ the same thing gina family mari yana kañ tum beta na kañ o koy di system wili mo ji mo buyi manyo kere ne ini ñi ke tum ne gen ge pen kawti ye ke parno to mane i gure to ban mi ngobo ni ñi ke tum bet gena pour momo gi boyo gina ngamari be ci bu ngañ mi ci ye ten ngamar yi ma cer gañ mi senan ke Salva Kiir the families mo ma taw ye dana cel wore do ma wore cel do ma taw ye. So mara ko ne system ni ye chano na ngolago system balangew ki gupu manya will system will kerem. Example, South Africa, US, muy gina good example ke pro ne system ke gina India ne system ar pajna will jarabe mara. Very PowerPoint ngate ngate Professor Ojilo Diel ke per in a cold system ina ngiaw ka beri balany man mo ko bare ke control ke per ina gir pen mo gote do mo todo per system achiel mara koma no jami di nyerie ne yai ka ji ma di uniform kare atenga di ne police do militia do ne national army do ne secret service do service ngade se security intelligence agency do parliament to prime minister and president, all these system moy be balany ngew ye chel gin be gin nut bang jo chot ni jo lara ko. O ba chipi ki biri ko no par man joji chipo biri no. So manago a different story, in a but different topic, but in a girping maki mamanya nying ngata nya pat ke go nyang ngado nya poko chi kany maro ni professor ko nya mo agumdel. Ya kany mor mana ne chano julu che lajman tie ke kur ma to lajman be tie ka par kel America no rango Congress no de je ma de chwala ne labis labi moy be je ma de chaw dan de te jammi kore ge chaw ga ngabo ka par gina na mo manya wala bil ne be pode wala ne pode ga ngabo kore de jammi mi kana no lobby ulan ni tio America kan kel ke kur mo tot akko moy mo Africa mon ni ben yaw gina ngate mon no ibe cheni nyawa kuma version institution ba dano man kargo nen mali cheni gelon nyawa ke birre gelon nyawa ke birre bani ngabi ke parra en mari chon ni no goto kare de na ba man birre mayani ngabi kare ga te mana chano julo ba birre tiyo en tiyo America kan kel tiyo to kore mo tan tan to kore kan ma man manyane chana. Thank you. Yeah, biro tiyo man, biro tiyo ba gina duang do excuse mara nyake buna ba biri ba kare biro tiyo man ke para jai matene nyu piu pingi da nyu chano go ni document ye mo friend ni ai ni pi office ni ai ni timidi mo ge manya biri man per bala nya ke wat ke tiel nya nya ba jurman jot ke man rain dere jot ke man te na busy dere nya ranya na mende ranya baba jot ke par nya chere ke par dio. Ora no gina go be example achiel mun to mo ke pach nene mo ne la achiel ma penya ma usually jai mo tem pach war ke ma ranjo pach gana go abe chipi common jai mo no mo ki mo ke post ke pa ke ni bre jami mo be ke bangi wala ji mu ru we ni glima war ke ni ke pia pin chamu ki jamal bage wa post jama katama. Imagine kwarido mo ke mo ke pia pin kar war ke ilum bage wa post ge pon pa mana paj mana tici kwalye ipar nendak bung jima katama wala ne bo nyaag mi kan mi no pin yemo do ko mo jimo ran war ke man budu lan jiti war ke man tan no ngom mo ibo nyaag mo jo claim war ke man budu lan jiti do de jo Ethiopia mo gina mut lo ba o ko toke ko war ke ye bana na nyaag ko ngom mo ya ngom wa then de ji mo investor wala ji ngade mo miners mo go ko ko ka o ke ye wala go Ethiopia wala go Sudan wala go Kenya go chi yo uti war ke ye ba na me nye chiba comment par ngom mo yura inga bire ke par pur uturo jayo ke par war ke ngom mo ni dak war ke kitro ke jobo ko don pi ro ke gado na me ai chan na ginte no di chano na ma ni giri giri pinga ni chani no which is bagi morai banyo rango ne gina dano ji the ethics moral standard na dojri iba ko ni kan manyawi de oto jira ma ger kan nya chona ke pare mana o mana kare ke pare chara gono ini na manyawi nye de girma me cham mari mo do ka chano be nyu chani ini bung cham jira ne bung nga manga jira ne bung ngoni abe chona ke problem mani tegi chiro che abe tegi problem man chani bo tegi boru pene che abe chona problem man tegi kur mo ngoba nywa ke par ka chi manya de oto jira ye nye de pudo jira ye nye de jat jira ye wala inde wa mbere ye mana go ba jo man chet jobe ngomi ke go the same ngati man nek o man ngi kalo ni ten gupu man nek do mo de mu juri mu gwel mu chip nuori ka chel chot chot ki dwai chot chot ko lige kos ma ten ten bang uju ni ko do girje mo ko ni ko mu nek ki ba per ni ga ci go nya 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 ni ka ko ma nya ngew nya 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 nek ki ba man ngi tiyo ina reason gi ber man gwel mo bo mo res ki jidi mi kano ko therefore yo ki man on yo body nuori mana budu tu nyina argument man chungore man manoni ki teach mana ki jira mana duong be bung je mi en gina effective thinkers o de je mi gina follower mi jamela ma teach go ba obodo ko ni per man bung biri mo race gin balan man tiyogo wala ki per man kini bung git kan jiri ni bung du chano. Teng da mo chana US ne ro kan te ngonya de kanyina. Chance mare nyiri kare nyi nyu bure mo nyi ga nyi gi pigi pin. Kuro gi nyi onu tumo concern gi pere. Nyi gi pigi pin, nyi gi pigi ye, nyi gi god gi wala ngi pidi gi nyi gi. Very, very, very rare. Kamar 0.00%. Nyi kwa chini we nyi go no nyi kwa nyi nyi gi dok gi pigi pin payo. Nyi ko gi mu yang kwa jwa. Ba mana dongo ba chono ka pedeto. Kipete man bere di chene we man nyi wo nye we nyari ba ke nyara nye cho nye bi pin paj marano nye ko nye bere ke bere mano bare no. Paj baraj. Ba services mun no nyu bure di mana man beti kaje. Kelte yang ini kiani nye chi yen nyang jini ma ko la nyi ruwa jiri pi gide mo mati mado ena concern. Kipete pi gina number one problem mo to pare kala der nyi ko yi. Ni we ba careful. Malaria ena problem achel. Ipar la man ko ya kana nyola kache. Bakare o kali go tek wich mari dana ya ngadi manu kalo tek wich mari o cho pe pen kache. Ba ngudi ni ne jame mwano manya mwano mo ya kimi recommend kan kuni mo follow, trust me, idi mo hospitalized adi sa nyi poko pigan. Gina teo de depo area mo ge po ngadi menkedo. Gina jo India ge bet. Per marabati gini baramanya example ya man jame mo nye mo ji contextualize man what is it really when you put it in context, reality man nutene o nyi dimon per ni kala kañ wala ne bu ngoto jiri bedu chone per kañ ne bung birri bala man ti on effective doj, which is mano kare baba man level man teach o de man teach per man bung ji mo am yang garam ke gupu ne ko ti nyo ti ne be gupu man chore chore ke dire. Depois mo Maria professor mo ko Minnesota State men kedo gana India gana jo India bet achiel me adere kwa ba maya winya bang mana mana de mana de po mara ya advise mara yare pono di pe kere ganya ba po mon. For example, ma to de jari nya nga nya professor mara kacha am waki vaccinate pero ngat gore ngat public health jal me gina gore kwa gina India ga university chel gi po be chel ba dama ya ay ke jo mana mono ko nyani jana kala kay chen mungin tegi dera nya piji kuni che nga jari nya wangan bung malaria ma mag ba dana maya amang malaria nya ga nya mo hospitalized ki ti mo banok mo do taw ko anyi dina deri ka nak yula bede yeri ko la dagi ye deri ba mo ba bere bara ka de ko nyo do ye. But it does not mean that even man kin deri ba bere nyi jindiri ber kaya ibe ko nyi ani amanya gira kene de go ma onya bere ka ne bungira ma tiyo ka ba chana ke pare yare be tiyo kero ator kaje per ke bungira kaje tera da tiyo nyi ini itiyo ga per man kiti i kere man chami bai bi chana per humanity ango Jimmy Carter ya bida habitat for Humanity ke panye tiyo wuli di chini mo jo cho ye ke gwel mo nok worldwide ji mo ne ji bung bri danya ye ke gwel mo nok tiye ke panye bere wuli mo ge panye tiye ke panye mo te buni nyamo te ke buna wuli mo ge no agi ngadi gini wom ni gini wom nye tiyo ni bungo di chini ni go ke wara bere chana gira mo ma gin ma luar go wara bere go chiri ma bere go bedlum gini wom ke bar ko lele do chei du nyai tieri chei ke mana jura go kana o ki ju ni wili wena wini wena re utal obere ni gigri tieri dio chi wen na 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 chi wen ni wok dio gin more kure ni batin. But through Jimmy Carter Foundation gini wom gingati project ati na effective amo mo eradicate across Africa. But Jimmy Carter modo ke pimo ni nak chana ke per pi mo ne ba chanya chana per pi ni pi ranya gini womme be per mana na ini modo wala ni kwae do modo ke pi mo ke bungo ani na ni mo ya ngom mo akala kan nya nyola kan kop ni ko ra chana ke per mana akur gere gir pinye akur puro pudo ye. So mo gini be basic ngati concern mo nak da mana manyau kere ne bungin jiri chani bungdu chana per gin ngan ma prejan ke dok moraj ba kwe war ke man ko nganyen anyu aba to benefit from it as much as Oromo to benefit from it. Even. You don't have to have ngade scientists, ngade rocket scientists. Nene contract man nut kan jideren man ba against any wijur. But contract man teaching dimak wana no. As a case matter study, for example, through Oromia Bank instead of through the Commercial Bank of Ethiopia or the Central Bank of Ethiopia. Well, when you actually directly, what are they building? The Oromia. They can destroy your river here, they can destroy your land, they destroy everything, but the money goes to the Oromia region. The money goes to the building the parliament. Man, build, man, prime minister of parliament, man, building 500 billion birr toward that project, while Ottoman is starving. So it's enough. Ni man ni dang ni pare ni dang ti me chere that wa ma charu ka like this one. Enough nya nya ni wi nye pare nye ngai man the problem man warki man na nyaranya pin kan gon. Lu nuar man nye kala nye mar kwa kan ni de wana ni de equality wa chano ke pere. Chana lum to kor chan chana lum mer kere. Apana ke luku bero chani be lu chani nga jana kan ke chinga ke ai ke chinga ti. Ni chi bang chi da ngate ni di chana kera no bunginu to no kina nyitiel gina doya ngada doya ko ngada nyi oda nyama yo danga. Jai begi wijur man pare ko nyidi. Ine go chana lum wan very serious. Anywa bunga ma depa mo e wol man. Per mo jai mana diri. Man yo chan bala bala anywa ki makume ge pang ngate social media, Facebook nyenge okay. Isn't something wrong with us? Couple nyo but or by document na nyo one by one. In the final ngate mo comment ni chipu ko ni document man nyo mo skim through per audience. Professor, okay, final. Professor, you final. Yes. Gina the final man gina the ne chana. Anywa de gina de magurjika. Ne anywa chuchu ke chana lum peace. Oro de gin mutijak jiw na jor jiw na jwa jiw na bodu pen gan jo ay jo ko jo manya peace. Wala jiw na pe chala jo chuchu ta anywa gere ngabang peace. Bijal mu chana ganyu bar bajara manya nyanga chola. Anywa ne ngedi men deji mo geno lo jibe mo geno ko na choban por mar jara ko ne i chaman ki jara manya ko ne i woto ko man jeti ki jur mari ne mi jero ni tumi na no ko re tumi na no ni tumi jero tumi na jiba tumi na jiba ni jera ni tumi na juli tumi na juli ni jero ni tumi na gala i tumi na gala no jang wala tuk keper mobe jure mo no jokki go keper gin chane ne la jur kan cho ma yero jo la ni bangini kore in other word mara chango man ngeddi no manyone tijji kore jurmani la jerni chame ki jero manyone tegi man jeri on wala to beraman tagu nu gawo gi kore man kala chaman itcha mo ni yen gin ko ji chona nywa jure nga bang pisa par woruci jiwur na ya jibi kun jure nga bang pis ke loy nure wur na ji jure nga bang pis nena na nywa gënu la jëta man ne ke pada de interviews ma tente ma winyo ji mo gënu la ngi ko ne anywa balañ man bere kere balañ man bere nywa kere jor nena nywa kere balañ man bere nywa kere nena nywa kere don balañ man bere nywa kere tienam balañ man bere nywa kere gok nena nywa kore kuri bet ma nyaw kare jo beti no do kanya jibo do kany gala do kany ujang do kany kore mana wo ula giya nywa no. The same thing mentality man mo pi na munito ngedana mena leader u pieten kache ne power do ye re kwa ki pro lañ ne ba ji ki beto man de ko keto ni teng joy lañ man beti keti ni bungji mo kita kiji. So the problem maroni en our leadership ne leadership en kaliye noy chut ko wala de tuiri mo beta nywa be ne de leaders mo jera nywa kore du berde changa chel ne chan ji kori Mukarji both Ethiopia ki both Sudan no both Ethiopia ki Sudan joy ge ba kwanya ji ge kwanya jure mok chut gina problem a chel mo kujoni democracy batiyo ko wijur motin democracy pa system mo ber. Ki jo man ne ana ko jur matin. Ba democracy ki toni batti democracy ba ngi gili jigan. Ki par kan me democracy do ye ji mo nang mo wi jur mati ji mo nok chutu gedaranya ye. Ki par bungina da mo gudgi gudo. Plus system mara kuma garechon wala kuma kuye nywai. Jute juro katang lope tala kuma dana chel kera kuma yel wi bren na kuma. Ko ne be na kuma yel wi ji mona kuma ganyu uti jona ke pa kuma. Taro po manya ginati. Po manya civic education ke perneti ke par bung dana chel mutuna kuma nang akuma bengat pur bengato na chang mo podo tang jogan be dana mano na gabam be dana manen yenne tabanyan gipet ji muy pet wala dana mo renyo wala dama tiro to wala dama watu be ba kuma go ba kuma bungu ma dana chel moye ko yana kuma kere ne ko ne tiyo ji akuma paji muy ne gina leaders ne leader ne malan ki kun mok joken mallo ko ko ji tek margi jiwon de tek yak na wucho ke pergi kalo ba ke permana mo bung tek jio miri muy na rewon pa miri mo ginu ji gina multipartism system mar jo man wo ko mo ganne akum ne weli ban ngom korman kata ko chiri bi chiri jape keli bungo ye joy regi magi ye kel chiri di kore anywa nyime te muji mo ke pacho ke gemanya kunyo ke ginade gemanya kunyo ke system mara kuma wala akuma chone na ngo kapara ko neno ka bangi be ji mo kari jite yagan o ji jodo karo boriga dana ji ji no i joga ba kuma ge pa akuma be yini gan kore government between government na mo yini kan otoriye kora kuma jite ba nyugono gina fawa no cibi jira ne ra ko ke pa ka parna choy ji mo no wala wi jur maraga ne ci aranya ko na ni woy ki chik mor mo kali ki mal ko mo ranya jo pugo ni woy kan ni koy penken na awoy na na kuma kore jomanya jo chati ko ji kan no achara mu ji pachel ino ka achara mu ber ji mo do mo ko ba ji go ba manya na ji kore ki jora na ba ka nyoba maratum ka lenon poto bon point ma wala ne de dam metu ne metu. Thank you. O ibanya na meta metin. Ya kan mana chano gino ga kare per problem mar paj bare chon nana bang leader tagare leadership mana namunuto kore beta man bera nywa ga goni wala nywa muine koden interest mara nywa kre chon kudgi no rai ponyan na ko jo man karian kila dam mara man chan ponyan be dam mara mar paj be ta dam mara man mar konyan be dam mara mo kwaya del asan fenyoch ha berete nyoch dama mo ngu mari ukalo dami kone no chani kone na san fenya mana pa kare ka per gine ti je ti pe lefi gi tione gara minority ne gi dima je uru chani ka per ngu mari pa ka koni na san fenya ni ti je ban ra wana ba no pan kan nore gu kan u nagi je na ko para kone yanno fils de tio ngatu chang kam ko armananno akoma kada kermi jabbate gini ti wache para ngwandi yo no kwaya gone ne de kone na kuma nguyo ne be ne dir mi jama de tiyo diyo ba ngi kare ne diyo kare nwar wa kono nage diyo nwar no nage ga nywa akuma bungir mi jama kale bungir mi tiyo tiyo ngeta go nguyo mara kuma be perna nywa ne kam ne tu ner mi jakalla pata nywa baji muni chana na ngani be nywa ke detgi no rai gone ge prayo ke kin nwar kun o pegi ji nak jor kun ja bungir ma de chana ga pare chanke kone ji mo keni mo chana ka pallu pegi gana san fu nyochi wala berete nyo ji me gana extremist kwaranu rangu bareno problem man ni tena na det interest maroni koro munyo ke prioritize interest maro ko jay mo na ni kwamnan gen tiji ke dere kil pa kire chonu rangi taw ji di lo min yeja ke problem man ni ne ke ba paj bunga paju la ni tor cha ngoni future mar paj bare tor cha ranwa nor man goro di gala bare ke Sudan ki jeb ke ka bare ke woken ne gona pane che future mar pane tor cha ngoni wara kan mor ba jammi moy gi betana bang leadership na mo bungo mo berja bang gujur mana goni taw ne ma ji taw mo ni bere ya ken ne gi lion ja ken jo ko nu lingo ke pan nu chani para jito. Ke dana mo panyamal ni chwa kore jo ranya ke bet kore ke ba ji do tu ne jo wa mali jo tim ne jo serious balu man plan mar wejur ma manu ti ngore ke parje wana kan marai de kan mar man man ni ya cha ba mana. All right. Wa kijira una poa kijira nya cha kito ingate context ka nena kuno ko ni leadership been a problem. Kaba miel usually I'm not good at dancing around the bush. Nyabro ni bush. Bungo nak dogo nak yedo rani tama da nyamong radi ka wa nyiwa kak wa ke dan man te ni ke roke kana ya ka nya pa cha ka denga ka nya. Kamari ya bungo radi. Leadership kijira tengambela di China leadership da merati ngate Mr. Umatu Julubu. Ba Mr. Umatu Julubu ena memwe first of all nya pokra bang ena mare. Tij mare responsibility ma tij mare krachara nyingai. Per gen ko krachara nyingai en achielo ke per leadership bere bate mana chano ka di man kwari moy be ba kwanya ji. So kwari moy gitinyi gidi kwanyo nyiga kwanyo ji mwanak ola nyiga authority nyiko pa ngati chikany rank mar party hierarchy mar party. Kel kwari mo nwere jan ba kwanya nwere kel galwa ba kwanya nwere that you get a man nwere. Okay, mana chingo nya argument man, it doesn't matter nene kina dami na effective leader, it doesn't matter what you know kwanya chara kono anywa chi ki the question ma man argument maro regardless kina damu le ngawani ke pere in again kwe still will be this will be doing the same thing. Okay, mana ko kijira ni prelet omoto julu bob gina teo ko ni jirde vision. But here Mr. President ni na jirde vision ne o kwanyi ni na otumi na governor na ina kwa wari ni ba kwanya ngati ba kwanya galaktut but chi chano ni na kwaro mar Gambela bagir pe achiel mila teachen bongo mana abang Mr. Omoto Julubu I know gindra ka boya wana ni modo ke bona mana wi kwaren ni bure taw mwana kir chungure dal dim ni che nyewe ni gal wak tut bundu wak korina wi kwar ina ko nyu bure mai bataw ka pri kwar mari chan jodi ke jori keri. Well and good Mr. President nene nyu bure mai ke bataw ka par change mana ona but ne ba mana keti ke pare ke jira mana bet oni ngadi manu cha chere ki jo mo manu to nyidi ke pare na ba mana tek ju bunyi dal dim do na kwar bongo mo gal wak tut o gal wak tut o ye riet ke mana oi bo kwar ke man chan gir pe achel mi la wil bongo ne ba man kaliji wak dana maya be mana kalwo mana gina tiel pe nye like wala ini ka advisor mo ina ko nyi ngati kalwok ne kur kalwok de ko nya ja ko dana kalwok pe de ko nyi ja ki per gin ma like ya ke Facebook ba ji mui ma ai ma ki ki create ki military front ma terror nya nya ke mui terrorize specifically targeting the Anywa and the Amara people. Man bagir when you made up a story. Maybe would ke action mana wo ke bang Gambela Liberation Front. We kali Gambela di fo mar Gambela wala armory mar Gambela matamanye mo ma ko mar Gambela. Dite kalgi ye ni mai kalgi ye uniform kalgi ye. Kil man ta mute da ta ko kalgi di paji waji ko gi tiyo gi ngadi ma front pa man di kalo te di ko chengi du paji war. Gina ti ya gina ma. A ware maro miel ko lak bum ka du paya. Gambela chenkwar gi nyu pu amaro ki nyi choi mwano kal nure ki per kru ko taw any pa kala di sa ko taw ye. Nyi wi jura chel do mu do ka out of nowhere opi area manu nagji kwara muri jogo de da o chen bete ka o chen ti incorporated ke kabale nyi do part of government mu incorporated kai nye gora ko pe nyi nyi mo ki recognize ba wo nyi naga je. Mana je te Gambela ker ko to kany maro ka mo to ngadi Palestine wonna ne de kany mo do mo second ba ngom ba man te Gambela kere ke para chielo nore bo ngom jigi Gambela ri jin wala ba nywa bang bo ngom ji nore ye maya odjat university ati wonya ka tho goro te ombolen jo be chedi ke tiat gi jo chedi ka bajaj nyu bwe nywa o mo constant target manne o to ka di Ethiopia. Ba yini jiri da kwar gimti yibongo. Ba kwar man ina kan wak da mo mari to ya ol like akali wak kwar. Ukidi kare ga da mo ga par, it's all about ba war ke nya ko ngi bate bungin maro. Maya gambela de hostel manuru atimo ni juri moya gina ko ngi margi uti ni ba nyamo ci ye. Riat de maya odja ngade kar bus station do makit gi bangi ingwa mwana occupied land uti ngi ko ngi bus station do bangi par uti crime wala ko ni ko wi ko tit gi poda bangi criminal mo kay mo yimo loti ba gi roge go tema ngol gi ngol go moy bungi da pi chel mi itio ba finally ana nyati nya ni command force akwa mar Ethiopia military awol ki to man te gi pacho de Madina mar jok dere gara la the last strong all wongi. Finally ana nya ko be ni police no kuri gi chenge pa nore chon ma no police gi na ki including ngadi gi dere downtown ko chem mamaj and no almost come the third week now nyati bang da mo to di Gambela ki jira mane o winye be jay wom ne gina tij Mr. Modo Julu bu pe agina nga Mr. Modo Julu bu gina ngi tiyo gina ba ji de gat ni wo ngadi chani gi man a de ji mu chani pa media ka tan jaw ko ko ne gi bere gi janyani gi jaba buti gi jangani gi jangani iya janya ni di ni ne kini gin ti ku yi jala mu ji da na da da ni ota ko gin ti ku yi ota ibo manya ko ko ne chengo a chi ga ti da mariana. But the same thing what you are doing right now to this gebete marjo pateng ani na mu mer mu chalo mo julu mu kongi mu welcome ma chalo ko kono bongo. Of course kara bongo kel welcome mara rat ni dia ba da kara da wal ge penjira ba ki per ma da jam da ma ko jam da liet ja congratulations chiwa awinya to bang na ma ni choka mani nge adi so man ngati be nyilal mo ber gew ge ji ti woni di kel ngati tung chana ba man ti yen pung single thing po bong mi tiyo ke manchan ni ba nywa ke nye mo ki displays over and over ni tere ya ware maya we are doing go gwel ya yo chipi gwel la mara chipi gwel la paro chipi gwel ngati ya south man tere ya ware, which is better ke par mo go ona ji ki bet ona ji yo bet ba gwel mo ye ji ma to pine ki ji ma to pin mo li ji ma to witang ji ma to ka gwel mo ji deserve gwel mo ye ji ma to jore ki ji ma mo displace kur ma ten wala mo to wi kur ni nang jure mo gwel mo ye mo ji ki deserve gwel mo ci biga per jure mo chot chot miri mo region mo ba support ba ti mala ke per ni gino no to Gambela ni gwel nya de mo ci jure mo to ke per Gambela iti nyu kwar ba still Gambela ke pi mo de mado nyaay bungo jama da pi mo ga reni, which is be pi mo nak beyo o mo ye. Mr. Modo Julubu, shame on you. Nene bung action mo kalikala going forward. Yara ga kuri ko nyo ko kona high media jere ke para. Jai mo bunga mo jere mon. But they will start to become concerned really mandakini, the most ineffective leader regardless. Wala kali makka genwi wala makino ting mal ga man ya wala koro. Yin mo titi ma chel bungo. The worst part is mo mi ma na bi na dami ngade. So jai ke per gina mena tia mala ke leadership on a peer argument man, it's not about ijo mana panyi go ba ijo mana ko deri go, right? O koñ manani munite chon problem mar leadership padana shilkera gina problem mar leadership be ya nywa bore corona nywa ko en yema a nywa munya ka fek bore ko ke loy Ethiopia mon gina de o modo julubu mana di jalo bano cingi ay loje togdi kore gi pudu jalo to ne non ne na kañ mi chan a jibe ji kre nanga ji nangu ko ji jot ci ko peace ba gina de peace mati ne jokko ko ton ko la dana yita ki gina de boy wala ka ki buri ko kuro jimbo be chan to ganya din wala ki gina so ne pa manago jocin kodi nyen diu mo do mo geno magañ e gi do bi bor ke pre jot na nywa a nywa bu ko te ki gina de ki girnya dana ba kote ki nyedana wala ba kadi ki girdana kore. Generally leadership crisis do bangani pe kel manutaga ji muine kare da tu ne tenten ya kan ne kormar yana pin kel mano pra ko pi mal katen kabana mana chole no moto julubu wala ke loche to deputy. Joy bunginare mo gutki gura. So gini problem man nena bang man jiji joy leaders mo anywa muy karji kaman ko gin balan jira ri mai ye ke tek kora ke prene ti ke parni ni bedi kati ya ni yana yanu chana ki mario kun ala mario kun kedi ji mario kun kedi ji. So neno ne nena anywa mir mo wila ranya bet concern marji yen no jobeti jo chano wala kel mo jobe chano on media kan jo chano kituri yen kel puru chana anywa ye manne ke per future marji atuna ba berne chano koy ga diti je ay ne jo abang tumo. Okay. Ba problem manang munito joy chano ga per yen leaders dod gi ba winyi di changa chal both side Ethiopia ke Sudan barigi ma bot komika korona ge manya kala. So manane munito gina the public kawnang mo ji mo kargi were gi bungin mo tijitiyo power na chingi ke perne joy ne kalgiyo ba ke perman public man ji muy to ji right ma rekuji teng ji muy ne lupi charo kanyan gi bero ba ji ge tek o teng lo che ajibi mu bungo ajibi mu bunga nywa bidigiti ajibi kar goro ga nywa ano wa bibur wa piobu mi gi mo tan bedana joro kel bung ji ye gi be chano ka nywa to ba anywa yi ci munyo ko control ki jo mo be ci widdi mo ju charo kod gi un nen gene bregena mal bregena ju babum dana mo de tu gi kore ji kor i chaman ji punang nang jo bere jo ngina ngedi ji be jumna ba kore kori muin nen kuri na rewan anywa gina anywa nake. Manya actions mara nywa mone ginari dana jobe chana ke ten bokkon dana chunna ji mone de gin mulan jigi dana chunna yidjala de konke ji mona na pimpet koro ju wo ko jo kali yo ke ke per gelay kel mare gi ko ka kuma gelay bunda mo balay ne mo jo kwer ko kore ko ji wo man kore wo manyi kore anguri ngato go ginara kom wewiyo ke per kori muy dictators bi ka loke tekto ke per gebo wo batkom. So neni nena na ko loje de ko gin luman be kore kala kuma kuno akuma utune Salva Kiir na dana mo roin gane kore utune na ko ne bare da kume wid mo aburi ga didi do lo Ethiopia kan do kunde to ina kiti goye chel yu la kallo ina ti yu la kallo ginu tiye chel yu la kallo ginu kel jomar man cha pachi ko kara wal chade di wala chade di kui bano to ji kan bundam de tutu ji bere de ndongo ba bundana ma de tutu joy chon problem mar ji dena bungu gona de bere dena jo pour pro ne bundam naga gi balwa i chado i podotan joya ko rubati bungan mo guti kwari muy jogudu chana ge nyenge ba gintiji concern mar ji de channo be ngo marji ay ji kon ji na ji di nango do ni ji de kwala jang meten di tiyo koro kon ji ay nyapi ki kurmo kana ji anywa no saka no margi do ma tuna be Kenya be refugee ki per gi ay ka bet lo bara kobo ke ya do bore kanya ti yana be dima mana be final destination margi jor ki miri mo ko deng jore tan bete je mono pour people chalo luraka dis gina destination margi be ginate be gok which is be pinyuda loy ne de bodo peren gina destination margi babu ko bonga ko ba karanga de danwa ye mototo ken mar mo ko to yeto. So no piji kuri anywa mu nyimji benno nyimjoy lo Kenya giya Kenya mona gi jigi tumi gina luwe gi tumo mona gi jigi tumi gina Turkana gi tumo. So mana be kanyana ye ba pa kanyu bar ke pan ngore gina ko be chiri mu depa ba bar dana mu nyola chama nana nena mo jog mer go kore gina piku ne mo nyola chama ne chama yen. Thank you. Ijara maratum kawo abang warakata kore moto chama maratum ijara na la choni. Yeah, de pernya cha committee ono ke perlum point about point mo. Gin mo kora tora ka di man ka omodo julubu mi ko nyina kwara mo ngati yan ke per gin very important in regard to leadership. Per gin ko nyina da de nation hubungin metio mo jodan to nyete digam nye chungi digam bela ka tama gedere ga no achiel to man bodo pene nye to nye chungi ni mo yeno be per mane jo an nut ida tude mo no dong na ria wala dak be man gina ko nye wo dak ker kel ma te da ma na ngudi uti nyu podo ka mach man per jur per atude mo ga be da la we kel jo ka udi chen bong dano nyi bran islam nyi kango bong dano mo nut ye ma nywa unless anywa ma no tie na nwar ne da no mo disagree go kwany o go to de chode kwak ne de jo mar mo de chana jira prelet akobo chiro dona ena warara moranya ke per warara man ni umu ignore ke ngadi ni balangi jo balangi kare ye anywa ma a chinto ni salary mare cham kai ngadi jora pe nyuri refugee camp mana ga system mar government munyiri dona ko warara na mo illuminate unless yuri mo kal mo ka je manya ke dak ke doi ka kal gi kono be ta banye no mo National Army ke Federal Police nye Gambia la katama no dine mo nye timi de jomye o meaninga ni ji mo na karachan gdo mo da bere bangi chaman mo na cho to bere bangi nye timi de jom ne mo yena be per man Federal Police ke National Army nye mo ko enforce ni ta banye police ko karu ko wi man bakal ba mo do julubub bena ne na kala bakal ba mo do julubub kala bang National Army ki Federal Police ni kala bang federal ngar government gidere police wi mo kalok chenge ka ko ma ji ye cho en no ko ma ji ye ta banye pi ye je wa jume no nyu bure mo ga la kere ke ma la ma yo to ye rio to ye de to ni la ma de ma udi mo gi dan ya me kwal Karba station manu tagnure ke pani crime mar to continue with their crime against humanity. Karba station man ye det pona Federal Police nye ko nyi by station bongo mo ya mo bena nyari yo nyi mar wi jur man dogo angono na do chen mo ticho wi juri chon adi du do ji America je by station adi du do ji Tegre adi du do ji Rome man na kata ma chel manya by station ma chel mo jo mo la ye ka runo nye jo wachi kuraje ye ba jur mo nyi mare wi mena wele nyi bo ngom jire nye put ko nyi de resource jire nuar ka kwara jondo na put chodo kidere nuar ka kwara do na po bere ngati nyi put mata la jam maya odjat maya mande ko mano ruo but high school mano ruo nye tibe nyi tibi che nye mani ko bi yut wala ji yutu ji chodo nyi jo mix jede jin kwa acheng Federal Police mana nyi bungo jini bungo jat mo bere maru jura chel kere nuare ka ne ke mo occupied kill including Ethiopian hotel the hotel ma mal do ka in hotel ji wala bere di chen kel bang ibe chi ye igranyo gogi pia pinye ke laptop mo laptop mo gi gelweli ke man mo gi yo mudo ke law yo timu nyidi gas mo bere je mo pia pinye mo gi ni chamo bongo komiulur the entire Arat Kilo ma wa bere nyina inga the in part of the city or town back then bunga chi ye mo julu bum na gina tie gina ngono but still po chana ke ji ma mo na jaw ke jere America kana. I don't know how Mr. President is thinking. Mr. Ukwai, da git piny matin ma chana wala chopre point moi. Bonga? Lemon put the 1 point. Wa pota bang point na de ger bang mera kan maro mera ka na bungo to at. Okay, go ahead. All right. Okay. Okay. Bungo choy de. Okay. Job point. Okay, thank you. Wape. Kijira ki for the sake of audience mwana document man ko gi jodo wala gi jodo ko ge kwano wala ko ge ko e kwano kanyo bar. Let's go over it once more. This is the master plan, Nuer. Title, The Nuer's Invasion and Colonialization Plans of the Anyuaks region. So, although we are a minority in Ethiopia, and they've never been in Ethiopia has having lands, but they assert themselves as minority in Ethiopia. But the good thing is they put it in Anyua regions. Although, this is very important, although we are a minority in Ethiopia's Anyua region, which is recognizing that they're living in our own land or in the Anyua land. We have been able to successfully retain the power during the 1960s, 1970s, which is a lie. The last time Opal and what his name, been 1980s, 12. So every Nuer from any region must implement the following plans and participate in its diffusion to all others, especially those from Ethiopia, this from Ethiopia region, including Gambela or Anuak, main city. First, or number one, every Nuer must know that Anuaks are its traditional enemy, that our colonization, invasion, and assimilation plan must be applied to all Anuak's regions, both in Ethiopia and Sudan. Second, every Nuers must know thoroughly and apply to the Anuaks and other ethnic groups surrounding them the methods used successfully to conquer Nyum Abiel, currently Nasser, Akobo or Akobo Sudan side, and Adra, which is the Akobo Ethiopia side. You must proceed with methods and gradually refrain from any precipitation which might awaken the spectra of the great conqueror, Lat Gur, our national hero. Number three, every Nuer intellectual must adapt as his first goal the control of additional district, as everybody is aware of the importance of controlling local seats of authority in order to spread political ideas into uneducated public. Number four, every Nuer's intellectuals must make friends within the Anuak's administration and get acquainted with the bureaucratic processes and other, I mean, thus prepare themselves, I mean, prepare himself for eventual takeover in which he is expected to take place and eventually head the whole department. Number five, since we cannot replace the Anuaks representative just elected and put our own people in their places, let us make them our friends. We must conquer them by offering them gifts like cows and alcohol, arrange marriages with their women as we have been doing it successfully in Sudan side. They will not resist our wealth. This must be applied mostly in their big towns like Gambela, both Akobo and Pochalla. Number six, when the control of all important positions is achieved, we must remove all traditional enemies easily. With regard to conquering the Anuaks, you must use the blood exchange pact in which Anuaks foolishly believe haven't discredited at several times with immunity. Avail yourself of the Number wurkiti gare. Number confused. Number seven, number eight. Number seven. Yes, number seven. Number seven. Number seven. Regard. Okay. Number seven, with regard to conquering the Anuaks. You must number eight, ano. Pardon me? We are repeat, no problem. Yeah. So Mandeka, which they foolishly believe haven't discredited at several times with impunity. With impunity. Okay. Number eight, avail yourself of the credulity of the Anuaks. Credulity. Credulity, yeah, credulities of these Anuaks elites and use them to promote our interest and to interest look credible. Oh yeah, interest, sorry, ngadi dating ngadi timu pay. Jiri ke ben ka jiri. Jiri do ke ben. Yeah, interest, yeah. Interest. To look credible in collateral drives. As soon as the electoral drives, as soon as electoral drives are over, bleak them to show their inefficiency. This article mostly applied in Gambela, Ethiopia. Number 9. We number 9 na kwana ke perne laya laya icha obama. Okay. Kel idit ke bain ka ke perne dit. Banini na berro. Kel wuro mo ke bain ka yo mo. Let me resize it here. Gina number 9 ko every Nuer civil servant must use terror in order to get respect, authority from an indicated Nuer populace. Number 10, using the civil servant, we must ridicule the uneducated Anyuaks and call themselves pre-teachers. Many in the Anyuak elites will help us destroy their fellows because Anyuak do not care about their fellow fate. Number 11, whenever we discover the Anyuaks are caring for their fellow fate, we must destroy that spirit by dividing its promoters. Under capital, we must divide in order to rule. Number 12, we must master completely all the members of the other ethnic groups whom we manage to control, especially Anyuak foreigners, and make them promote our interests. Number 13, every Nuer must know that every Anyuak has been created to be servants, and that Anyuaks must ever become, no Anyuaks must ever become a leader. Anyuak must not be aware of this principle until it is too late for them to resist. You must control progressively all the key positions in the administration, and finally have in every district a director who protects our interests. Number 14, every Nuer must use every means possible to lead all Anyuaks to an inferiority complex. Number 15, we remind all the Nuer youth that they must participate in rule because we do not succeed by our, if we do not. Okay, we then number 15, we remind all the Nuer youth that they must participate in rules because if we do not succeed by our cleverness, we must use violence like what happened in Gambela about language. The Nuer youth must support the Nuer civil servant, use terror and exploit the intelligence provided by our spies and our Anyuak stews. Number 16, which is the last point, we must fight the Anyuaks and their leaders who oppose our interests in their fertile land. Avail yourselves of the Anyuak greedy. They do not want to live with us, but we must keep on our invasion policy. When they leave the land for us, we will continue going after them until we finish their tribe or their race. Now, note this top secret document, which was written by elite Nuer in Ethiopia and Sudan. They endorse it. It is therefore duty of youth Nuer to apply it. We, elite Nuer, believe that young people will follow their heroes' footsteps. For security reason, we do not put our names on this very important document. Our soldiers must by all means neutralize the Anyuak kingdom in Pochala, Gambela, and Akobo. The regional governments of Gambela has been supporting our people there, and we keep on applying the above rules to rule this traditional enemy. In all over Europe and in North America, we are the majority. Therefore, we cannot. Therefore, we can support our people financially, and that has been working both sides. To remind young Nuer about what your national heroes had done in the past, here are some of the important deeds they did. We originally are from Bentiu, but our heroes found fertile lands of Anyuak that was Nyum Abiel or Nyumobiel Nasser, and they invaded and colonized in 1850 until now. We defeat Anyuaks and Dinkas in that fertile lands, and we assimilate those who do not want to move. Our heroes do not stop there. They went on to Akobo and colonize it. Here they apply call policy. They do this. They did those invasion when there were no money, no education, And what about now when you are all intellectuals? As we said above, it is your duty to finish unfinished job that your heroes left behind. We had also occupied Jikou, Tirgol, Brubier, and now in Gambela, the main city. We all know that Anyuaks are the hazy of all our enemies. Therefore, we must first take over their lands and their kingdom. Therefore, we can increase our power to fight the rest of our enemies. In the past, our invasion and colonization plans were not written on the paper like today. It was simply in our heroes' mind. We are, however, proud of our people because they are always cooperative and occupiers. If we apply the above principle, we are sure the great Nuer kingdom will be established and we will assimilate all of these small tribes. As we mentioned above, we can take over Anuak land in two ways. One, by giving money or cow to their leaders. That is what we call call policy, which has been working in a big town like Gambela. Secondly, by violence. That means if the first option does not work, violence does work. Their bravery does not exist anymore. They were brave long times ago when they tools managed clear when they get from Abyssinia and beat us. Abyssinia, which is still Ethiopia, beat us back. This is just a piece of paper, but we must make it true that our artwork, actions, sounds louder than word. This document must be kept out of Anuak reach. So Allah ya kapar mana time bungo kepre ulale. Ulay do de bijra. Okay, thank you. One thing here, one takeaway point here on the 16, they mentioned, I believe on number 16, number 15, the number 15, the Nuer youth must support the Nuer's civil servants, use terror, use terror and exploit. This is the terror that the Nuers have been applying, terror by continuously terrorizing Anyuak from anywhere, I mean, wherever they find them, including in Juba, in Kenya refugee camps, in Gambela town, and other places that Nuer were settled as refugees and then turned themselves into citizens. They have been terrorizing and displacing the Anyuak. But the irony is, or in a surprise twist, Nuer have been using the word terrorist, claiming the Anyuak has been that they were terrorists, while the Nuer have been following this document, applying it by terrorizing Anyuak, applying violence, because they did know violence does work according to the document, right? So the violence is working by killing and also displacing and assimilating Anyuak. If you go into the Jeko area now, the Anyuak that used to be there, they're no longer there as Anyuak. The Anyuak, but they already I mean, they don't speak Anyuak language anymore, but they speak Nuer, unless in a during a you know in a place where they think they feel secure. That's only when they talk to their immediate family members. Other than that, on the daily basis, they speak Nuer language. This is in our own land. We're not talking about Nyumubial living, Abial Nyumudiar or Nyumubial, Nyumubial wala Nyumungoni. Nyumumial, Omial. Nyumumial. Okay, Nyumumial. They have already assimilated. And the Anyuak that assimilated in a Nyumubial Omial even, they have been speaking out that even though our heads, our foreheads are being marked, we are not Nuers, we are Anyuak. I think we have seen narratives that have been circulating on social media that their resistance to the Nuers conquer. So our point here to make sure that we people remind themselves that what Nuer has been doing in the Gambela region, especially in the last few years, during the last years of TPLF regime and the first years now of the Abiy administration, how Nuer aggressively managed to claim land and taken over, I don't know how many position, high position, high-ranking official position in the Gambela, in the regional government. Maybe 80% of the cabinet positions are in their hands, ministerial positions are in their hand. They are taking position where an Anywa or Majang cannot be appointed to, even to the federal government. It is not because Nuers have a legitimacy to claim Gambela. They don't even have legitimacy to be in the government in Ethiopia. But if Ethiopian government has the policy, a clear policy pathway to citizenship, it should be done not incorporating people as in bulk, but it should be individual, where you follow the process. You're not a criminal, you could be naturalized. And you don't have to claim land. You don't have to claim land that I belong to Gambela or I belong to Benishangul. Once you are naturalized, you can live anywhere in Ethiopia. Like we are here, naturalized US citizens, but we don't claim lands in wherever we naturalize from. Like in Minnesota, I can't claim land. In Iowa, I can't claim land. In South Dakota. Yes, go ahead, Julu. Sorry for interruption because my time is up, and I think we'll talk about these documents maybe some few days to come, and we will try to go one by one. And I hope these are great point, but we'll try to make sure that we discuss and to let the public know that what we are doing here, it is an awareness, and we want everybody to understand, to know that our land is being taken by the people and we are being displaced from our ancestral lands. And now the most important thing, what we need to do is to confront them and chase them away from our lands. But I understand that this is not easy. We need to come up with some strategies to make sure that we return these people back to where they came from. But this we can do it through leadership, because we understand that the leadership is not really is doing well. We have a lot of work to do to make sure that the upcoming leaders change the systems, try to change, will change the system that are put in place for a long time that has been marginalized for us. No, that has been marginalized us for a long time. So I'm sorry because I'm going to work and I want to leave two of you. And I believe we'll, as I said, we'll talk about it next time. Well, Julu, Thank before you. I know, thank you for elaborating on the points, because the reason we are here is not creating tribalism. For someone who haven't had a time to look into what's going on, what is it, the issue that these people are discussing? This is not a simple issue that someone can just brush aside as a tribalism. This is a clear ethnic cleansing plan that has been in place by the Nuer. So like what Julu said, what we are here for is creating awareness. Nuers have been tarnishing our names on social media, calling Anywa a terrorist, calling Anywa a criminal, calling Anywa drunkards, calling Anywa everything, everything you can think of, the worst name or the worst thing, the worst term you can ever think of, to make sure that they have the strong evidence that Anywas are terrorists, Anywas are criminals, so that they can effectively carry more ethnic cleansing. So this awareness should be taken as a starting point for someone to look into this. So, Julu, I know you have to go. Okay. Yeah, I think, you know what we will do next time? We will even try to talk in English so that they can understand better, because we want to confront them and debate them and tell them how We never debate criminals in public spaces. Nuers are not civilized people to Okay. Yeah. So what we are going to do, we will sensitize other people who are close to us. And I hope some Dinkas now are aware of what is going on between Anyuaks and Nuer. But some of them do not know completely, like the Dinka Bahr el Ghazal. They don't know anything about what is going, they don't know anything of what is going on between Anyuaks and Nuer. But if we come up on the platform like this and tell the people that We have been having problem with these people for a long times, and now we are trying to talk to them, to let them know that what they are doing or what they are planning for us, we all know that we don't want them to go ahead with their plans. I hope they will listen to us and they will know what we are telling them, because like in South Sudan, we're used to talk, to tell the government that they are being marginalized. They talk about marginalization, that we are being marginalized by the Dinka government and we don't have a space. So that's why they are struggling. But the same thing, the same policy, the same complaint that they're doing, they are also doing the bad thing against the other people, the other tribe, like Anyuaks and those people who are close to them. I think what we need to know or what we need to do, we need to find a durable solution. And the durable solution is not easy to confront this. We have to confront these people. When we confront them, there's some repercussions. Some of us may die, or some of us may end up in prisons, or some of us may leave the country forever. They might go to exile and they will never return back. So it is important to make an awareness, as I said earlier. This is an awareness. We are not insinuating or we are not targeting other people, but we are telling ourselves that we have a problem like this. And how do we do it? We need to talk to each other so that the people, the older people and the young people, will understand what is going on back in our homelands or what will comes maybe in the future, like, or maybe some years to come. So we need to create awareness. I think I will give chance to you and I will leave you guys. I hope you will continue and we will discuss this maybe in 2 weeks to come or maybe one year, maybe next year. We will go and revisit this topic again and we will talk about it again. Thank you so much. My time is up. Thank you, Julu. As you know, always, everything is by getting awareness. So we wish you a good day at work. Okay. And I will remain here for a little bit. But going back for a little bit, the narratives has been that these people have been here in this area for so many years, or in the Anywaa land for over a century, or 200 years, or 300 years. Why don't they become, I mean, they've been in our land for over 100 years, but they're not there as a people who. The problem, these people have already outnumbered the Anyuaks. Their population is very high. And we don't have any another mechanism or modality to do other than maybe fighting with these people. But we should not say something that we are not going to do. We have to say something and we have to go and confront them. So in my opinion, the only solution is at least to confront them, because once we confront them, the two government will know that we will understand the problem between us. Like now, the case of Akobo, no one knows, especially the young people in South Sudan, that Akobo belonged to Anyuak. No. Majority of them do not know that because Nuer Law are claiming that the Akobo belong to them and they own it, so they will not give it back. And I don't know what the Anyuaks are planning to get it back, but I hope, the way I see or the way I look at the people, they have no anything to tell these people to leave their lands. So I think it is incumbent upon us maybe to come together as an ethnics and come up with a solution. As I said, the solution is not far from confrontation. We have to confront them. That's what I can say for now. Thanks. And I'm going to leave you. Okay, thank you. Okay, let me see Meti. Mete nyira kita mi yin ngati man mo answer. A gine mera ka che ke jira wape. Jira kan mo mera dot ka che chang no. Okay, chungi kan mo tini de ngati mo beri da mo maya correction ya tie kan. De ke per ngati man tiyo kan yen be. We are creating awareness ke per audience mo anak gingati man kuji even awareness even within our community itself. Man nek document man chana ginango. A document man nek ro ko ka nywae mo anak jamini chi wuji ni jot kore gichungo ke oni ro ko ke tera ro ko ke nyu timeri mo chi akuma gina manye tiyo which is the man tagi tangi tangan ro ko ka nywake maria mo jego man timo di be nu tiche tiyo di chen para nywake mo anak interest mara nywa wala mar ngo mo bungo chwe be nyu kit batich nyitiwo nya nywake de go e chama nan. So what we are saying is jo mani jo nyi re ko yagan ena jo mo but onya nywa bundu timo ken yo chama mo ya support wala nywa mo jin ki supportan starting from mo julu book kel mana pira nywake mar pin bet ba ji mo jodu ko nyi jo lochi ke wala jo timo nyi jo ko nyi gana ji mo ko ya ge de mo tier mo ko bange mana du tije ma nye tije nyi gin ngade man ti nware de jo nye to nyi kalawo ba jo ba gino jot ba jot ke man mo jo mo ke man jalo jure ma wa wala man jalo jo mo ma kwari nyi kwari bongo mo jero kena kwaro jero chan kwaro bongo jero nyana magic ba kare ba te mana chani adili bongo mo de kwa nyana warke ba kwa nyana dana nyu we ke moe chara go mana go obo chan kwa nya kwa go we na kwa ji ma 40% ji 60% kor kwenyo ba percentage mo kwa dana go ba ngada kwa nya dana me na effective ngata go winyo ke lumji pero mo de julu bu na winyo ke lumji do na pa ko pi kan no do na jai mo au korga were na gini galwak butu do na mono ka aggression mara nyi gina nyebo wi kor rachelo pra nywa ge tu resist nyi galwak nyebo chi kor ba de ka matichi go ke par division do mutio achielo nyonde nywa mu chano mo dware do be mantin be ni resource kal nwari wok nyecho against nywa manago ko na gin chano kit ba ko mar jur manago kamal nya nywa manago nyek chanyi ki jo mante wenye kalawo e por mare ba nywa ke mo ga pra loyo anya ke mo ga roy ko nyi ko opportunity mana yetim para girpen mu dan wore mera loy ko na point mo politic mo itu score go so nendegin mo lañ mante nyi bru ubat ke chano maro wala mu jom ma chano wala mu chano jule lañ man metigo ya ichano kejira bunge pan maraj mo bot bunge pan mo bat na bare chano maro bare per palum pa chan pa chu lai de pa chu lai no rai gon yen no ko teng kono mano pan ngati Ivan Richard mano goro ko buke mon ware do gin ka wa mo nyoko koti bong mar daraja uko karane teng ka gor bung mara ye chana be 1947 ore 1947 ne jano anwa villages mo na mun to jigi Ethiopia bet kala de ka piera ria pire mwaka Sudan kere villages mo anwa mo na nudiye pire ngwan ke wiye wala ke pire bit koneche bamu we Ethiopia ne 1970 villages mo na mo anwa ne nit batu peno kere pire ngwan koneche barang in 1970 kele chama na no villages adina no to kache bongo ala no bongo nokdo so warakata mani lume chana na no pa warakata me jot be warakata mulo ni tiyo ka tege tijie bar kore kare anywa be gini tij ginne kit ba tige par ngo man bare chamana chang pata kom be anywa ke deti kare chone ne tijgo kwarna lumo charo ge bet ke jara be karge kay mar be mano. Okay. Thank you. Well, kutrule quickly, through ngati mo nak comment maram lai man mo ken ke duagi, lai man duagi jiji. Okay. Moto Jata, Benue do not have land in Ethiopia, and Ethiopia government knew it's clear, and it's because Ethiopia going to benefits or going benefits from Nuer. This is the fact, and our problems was silence, not to resist ourselves to fight refugees. So refugees, when we talk about refugees, refugees who are violent, we are not just generalizing refugees. Okay, lañ ma ray point mo ne jirika lañ man dugri mo wala lañ ma kwani ka taw dugri mo. Ke bung jame mo goro do kanchon. Okay. The dana mo jwato ko our leaders were not able to solve our problem, and all civilians have to stand together and join their hands to support one another. And we no need to wait for our leaders to help us because they're not elected by our citizens, by poor citizens. Gime da kan mo da doj bongo kore dana maya mare kone problem doj jeker jeketo man na problem maran ma be lum dok kan ma bana gawa ka mana chano julo aditi kore utong mare mun gena ngati ke define government is the social contract construct contract mare chan mani cheni ubang uchala mare ko do we remember about what was happened in south of Dima? Then diggin mo pan diggin mo tawa south Dima ka cheni kore pidda mo mechanana kore be okay dem war kama karajuro. Kore dana mayo moto jato chanko Nuer they don't have land in Ethiopia mani lo pan kan mor bunger pen ka. Okay. Digir ko mutta go lo dima ka cheni mi wonyo. No bungi na winyo. Okay. Bungi na winyo. So kijira nya kora winyo yo so ya ki para tuma manya ngati clarification ke para didi da I mean the pijo mo pe mo didi ke bang dana maya audience maya muko mandek I was incorrectly misinterpreting lu ma lady babe ka ko ka go nyina ke ni ina kina di chuo mai poto ke nyume no udo nyi wata ke dawe ngada cho dawa ji nek dawa ti di chore jiri ma nya chan jiri nyi dawa be en no we jo man chet nyim go chet nyim ke jo ma no I kore ai ke loi te onyi di ke par argument maro ato be man ka Mr. Moto Julubu tinyi di kwaya gadwak bomi wala kwaya gale mana ga chelo riat gi be man na keni berobri jo man chade ke yen jami berobri jiryo na ma yet jo matiri jire walidi ba ene kena da mo ko chani korno na da mo me jio nye cho ai go nye tiyo ke par ji agini chan nya kwanya gaje ke paro bere ke miri ma o chirichi by Bible ma Bible non ma per nyi kare nyi be chani ke dom rai de ji nyi be ti ke tot nyi be kwedi ke birri nyi be chadi ke jami ma te nyi man nye be kalli ke per position ma andur jiri jami mo to do mo kudi Bible mani de but that's not the case. Chirichi by Bible de chimba de ogno kwa ti ke kwa bri kwalo oji mwana tiyo mwana effective leaders mwana gana ji mwana ka bureaucrats mwana ka go mwana ti jami ke jo mwana kare mangari gwel mo ji mo balance ni wab ti di kali wak okolli ka okiti kare ko cham ko chammi chole indi di chamme mo lweti batara dong olweti mo lweti batara magil margil be loro nyiki timi ni gwel mo yake manage mwana ki examples. There is something circulating in the social media. Nyingu chano ngudu kiti microphone. Mic which era but podium. Ping pong krom. Nyane chono kano jero. Ati onya chama jeni. Abe chama ke green oket. Bangu mono oba kom monne. Bangu oba kom. Diek mo yi bi ñu dëkka be diek mo ci bi ñu dëkka de ya. Gambela gina ñu tega yen. Corruption man ñu tega Gambela di ci yen ke crime. Bunkañ mu tega ye mataw mu Africa. A Libya ne wala kangono ne negera Africa. I don't know. I don't think ni bunkañ mu ye compare go. Ni gwel de kwal jay ke deti kare ni mari ger ke wudi ke. War ke dit fero ba jiwa giro ke kar war ke jam ke pul jamal kama di ger katamani pul jamal nyeti ni marsi. Come on, brother kwega ti nya gota I mean ke par nerve mara tiele pingi. Ke par pul jamal le. War ke manchana marnga. Bamar jo Professor Kwai. Be mara nyuane. Wa ba pul jay kiti kar war ke kere ni waji mu na gra war ke kere ke par war ke nyekal from pul jay kita Addis Ababa. Ba ji mu ni jo pa ke nyema ge manya Addis Ababa ge manya jimma ge ba ke jamal man ge pul jay man. Why? Gino go chon betaga gena ngate kere kel Congo tiyo yeto. Congo pul jay ke jira nga bet mineral mwene ne kondiel ka gonian uranium ke jame mwene jap computer ke jap phone bet kala Congo. Kel de class ma kalo tier geology mo guta jam mineral kore pul jay u garo kre chon ni lul. Me ji mo ke ne tiyo ye je jono chi de ge lodo ni chanana ba de kwang ne jopo ko kada ne jopo ko don ye ji de ponyo ni glije mo nan kanyan ge de ponye class ge de penye ne computer mo ne nyimo yoge ne rango ko kre gero kala ka ko ni glije mo ge ko ya jone kala kan no mo ka kala kan no ba kanyu ge ye do ba ge ba ye ko no video no de kala no ne jokongo no derge lodo de ge lodo ko don i buri ku ni che ko konye ne beloy ko ngom mineral lwari ki bur pen kunu cho gabe go bangata en nyimi che bare ke mano pie kunu che ko no kal ni tana ka pan ma de system barrier jon ke mineral de no mo gena national resources de paj bare dere ko ba ke tang ka tang system mari Ethiopia ni chana no mangate man langa dere ko re de no manyago ke perne tengi muna nywa no nani ko re ne chede ke per det ke per gi bi national bank gi tuma yu romia warke manne kwal kanta wo kwalo beneshingul kela mara kilel bajo mara ko jegana tunga kedan jab gene ge jira tejine chunge warano be gir pan maraj be japan ne torano go ne bunger pan made joro kan mor ji me gana individuals ge jete ke nyebri matantan ja warano beno kan nyana ye beno ya ke jira ni thank you mana mon ke par mar Congo tawa mar Congo bata mara chima go ipe nwanne ka tiyo ji mwana ko go mar ke kwal nyabare bare ba ko tiyo kwa mar pach ba kwa mar pach ta man ti diwan iti Gambelan dona Gambela de kwara ye mukara je dona ko airport man bon mu kere mar war ke kere chan airport man ti go nyina regional airport, one of the regional airports mo yati Gambela ke par ni ji chan mo de yebet. But more resource mo jay they have to benefit from it. Babung airport mo de kere ke par war ke kere nyago janyu wiki boko tama kore ji kan bir ji barangi ke per diwa dambala ro nyade wade bakku ji mo ni ko ni nyo chani gir penye ni mari to ni mari chano ya ni mari to complain ke per ku ji baneni ji nyengyo chor ke tor mana ni mar birri ke tor biro mana wongi tor nyamaj ke per jama ya ju ke birri bakku jowi in the coming years, 5 years war ke man yuti nyi bongo e agine ngo chon income me generating ngati source okol ka dima ni dima pode mo jo aye wala Gambela kan ko te ye kan ko jiw ye jo aye ni da mane ko jo wa dima no jey pang no da ma jey tu ni bare kena jey mo ko du ko ji par praro ja de gluri how ja ti mama tim jey pek go ñu ne income manu tumme ki jo mana kan ne ngade moy kor ke manu tumme ne moy ne bar jo ala chata ngade jo ala chata tira bala ni ngan maro ki gala kun yak a kanya manya nya mu ci ngom ye. Nyakunya wat ke ye. Ke da mo gala mo je business cha ko I don't want ngom ni business mara nye mo expand. Mana ko to ba ngom ni chi ni pui ke ngom ni mo ngo wat ke. Ni ba investor mana maro ke kwar ke. War ke to do di Ethiopia bare. Ba mar gale rok ba kon ke ko ba manya wo man mar bore mo nya ranyi ke par dio chon gi dong ker ni bung gi pen pung renyo. Ke par ni ra kura na war ki tiyo ye no my gold mine tiyo US kan. Wala oil. Ni a ni Texas. Fields of abandoned machines udong ye. Ni mautum. Then North Dakota, the city moved after 2000, 2008, 2009, no, 2010, which was Williston. City money, the town money, the took ni kwarke ka tege ye oil booming. Gwel money di joro fer day ba gwel mono. Kela pol me wano bedogo e building a cham rang da ku de mo rang roke. Apollo beda kela wanya wari ke Facebook. Kel nyiar ka jang ye nyi me gift unne birthday manyi. I mean angio ya order birthday manyi ke pade dere. Karkaya nya da ena tunye nye property manager rebuilding mo beto ye. Baka jab gini cha karwar ke kar mau manager ai utumenye ngade moye ke manage property merakaje. Kel ma put jiri ulanyi na social security ba jitu biri bonok kel ma pungi koto. Gwela manar kaje it was booming economy. Ba no alanyi town dak danga deja mar kan mo wana wadi kan mo rom mo kor joka chela na pon zama ya manya wato mo wana wadi bet. Amunye ara ba bere Wellington. Ango bakar ka war kinya bere ay. Okay, ay na nyidi. Ah, jamela karmao ena mawa lanyi taw. Ber kiyo ke truck. Yo lanyi yo dak. Baya were within 5 years business ma tika million billions of dollars ma kalo bachani. Gin tawo dima bakku jaay bum gin man mu gapio man war ke lanyi tum. Ogna way ka. Jamal man pol joy man do now tiyo ke peri ji be ni ji chat ki ye jit male mo mo commercial ni go gi pi penye. Ko ti war ki o chon war ki bung pul war ke kere mo de tiyo ki par war ke kere. No na ji mo ro ko ni ko ya gano ji mo chodo in civilian airport nyutio ni ber. Ba ke per manak Gambela rok tor ka mineral mo jonyo kali wo ki jure di tiyo ni met ke go. Begin tiyo ni joba chodo ke per ji yo chodo ka per tije gala ni met. Be worsto nore cho mo ya ken power ke per nyaw tor ke nak. Ni che 47 villages ma wongi kan bodo pena di nyu dong yedi che. Kay war adi adago kiri kabale mo ke ni baru peno cheni kijira pirario no mo mwanu chibu jin nore ka mo puena yembet kijira pirario ka nganu bere wala di dong angwende nyota wa mwanywa be kara bingwan mun nore wala bria wala di mu pue no kuri ke be bekere kan mi agunye kan mi baru ya ba para bekere pirario ka ria wala pirario ka ngwan no mwanywa ka mo nore ka mo pue be te baru pue jigidar yaw kore no mwanu don ka no be anywa ka nore so pa ena dong angwen je nywa ba kare nyade be ichana pa kijira bingwan abingwen do mu dong kijira bingwan won ni jana ya kijira na bingwan ke para bingwan ya no no mun nore kijira bingwan mun nore bingwan mwanywa pa ko rio mu pue rio. So nore we took as much as they want. Compare all you can eat. Uchingi duo, uchingi gere de Gambia ka tawangan. It stretches all the way to the Oromian border. Illegally, illegal settlements. Yeah, illegally. And also every day they're terrorizing people within the capital city. Amana ko taw kenna nuri chana jigi the right to the land right man bet majangian. The city muji ngi na ye ke par ni ko ni jiti kar bete mari. Nene mana bati yan wari kare. Tiche de jiode nore ke balan ke jal ka par je ya nywa. Nem dana morati jio pari border ka te man be buka julu kan mar buka nyode ka dite white fear. Ni gile je la ni de problem man ni chana ka pare ka nyan ba gano la ni gi chipa pen ke solution ka parge. Ne ge toyi ne jo chol toyi ni migrant ni moy Trump chon gen bere jor nyo kore jona par. Apa tang jape ni chana ka parge yan. Kore je ya oni. Ci girman bare pana bota. Wara tu no chedo na ber ke pateng wara kata man kaya juri kijira dia chua jura ibok di chua 2000 America kan Minnesota. Kepar bani jowana bata chua doggi ya pa de ma ko no wara kata man bakay na gora nywa. Ken nene jana nene no ba gora nywa de ji ma pio no wara kata man gora nywa. Kwara ni jowana bata chua nywa anywa mo ke kil no kugini chana no lum kar kwar. Akopo ke ne mo gora nywa to bungar kan maraire kan borno mantu no ne be jo no ma oni to upai ba lum mo ne mon noren. Kwara nu lo chane ne jowa bata chua ne jo kan ni waka solution. Ba solution mana jot kar kan cha o ko ne mo loñ ne jo tigi ke ger pan mo guta nywa ne timine gatek paj ko ne che ngo mana na mar ponye che na nywa chenge jete ke ger pan bana tija chwa bare ka chungu dere won be mantu ne ji mo na kar ge chan ke nore ne chenge ne kete ke jammi kware ge temme gatek ba nguri na chwang lo tumu na la ya chwa ne ket jowi lu man kar par wat ker par cham kware be bete mi chana chwa do kor gina di do bunga do ke deto secret wala interest maroni kare mane mar wejor bunga be tiare go ponya no ji butu ye ja ji tuni di jol ranga ji morno modde girpe me wele wele agene ne wele ke par doge mwene chari yen be wi ji nu choni ko lumo buta ngam ina san fenya dokre manu chan ni nak da mara the rule of law, justice, equality, transparency ya kenne jakko geni be wunni ya koma gi chari be jami mo du iduari woni potari ipotari ipota wejur manane mari ban wore tin margi mari pa chala pa wadja ge chala ge ko document mi gi chippen ko ge chala ni ge manane jabu ne munyi ka chip alo munyi ka chip mana nu don ker man goje wo eno target a ke ge wang no ne ge ai Kenya je de go ye juba kun manane tin ne di ko be kan nyano yana no be kan metek de kan metek ba kan pure no pur ngodo ke je makara je ne jene gana kwari kan moto anywa to galwar anywa luar no chani ide munye ke target wala tu moti wo janyi no tu ni di ko re jo lo ye gen ke per society me jo be chani ye society mana ba ben bung society yan me ben ya jan jo bung me critical ye ko re de na manya ji me chana kare ma tiri chan ke chan agine na barani man go jo penge gon yan no pon be kongo anywa ke no tinye ge mielgi ni ye chelo ke myang me diet bare me ye chel ma tod je de tioni yana ma tara kwe wel kel juba chona tije kel Sudan kuni chena jweli ke nwere ga kop ke gani miel gani ye chel maro goj pen no ranya deto keto kore chigir man bare akoma de dialogue man ba chigirana deto mana duang do krebe hon ne mo kar poy ba lu man ti nwarian kan joro deto ye kwabat lu man gera ger pen very serious ma nywa manyane ge pagi bat dawa mulo pa manno bato je moinan ya koman no jai moy jo pulanga bre ke cham ya kan ma ba man. Thank you. Keper ene man yora ga man tengi ngati man ti juren ni ko nyumelo ye chelo what these guys, whether they call themselves Avisha or they call themselves whatever they are, they think they are civilized. Because of that, we are more of uncivilized, lack of understanding of cohesiveness. So they have to enforce us to become peace-loving by forcing us to have mixed cultural practices, whereby we dance together in one ethnic culture, but two different ethnic groups. By forcing Anywa and Nuer to have to participate in one, whether Anywa cultural dance, as they are all one, so that they can become, a coexistent community. Mani ke jira meang Nuer. Oh, Nuer culture. Okay, to practice Nuer culture. Jira jai getia goni ke perne komne de mer ma de nuto pon. Man chon be dog man wo ban kwaj del. Be kwaj. Yeah, you see that per gina tiji chana. Ne cheni bungu munuto ba nywa ma taw de tungu ni chana no meango kala Sudan. No mana gon meng Sudan. Mana be meng Nore. Ke per gina kujo Ethiopia be. Be meng Nore de. Yeah, gina kujo mana very good point. Ke per Gina kuje be lo Gambela, lo Anywe. The influence man nutie tabe nutai influence mar Ethiopia. Kel di wa eno wa pipo chala. Influence mar Anywe ni dira Anywe mar Ethiopia. Nyu ai akurcho ba observation mara. Kel ki juma mo chikune nyu ai lo Amara region Gondor nyu ai ngat Omara nya Sudan. Culture mar Sudan, influence mar Sudan. Ijo man mat jo ke shai ke go man be duty bye bye ke go be mar Sudan. Ba nyu ba kan culture man to be culture mar full influence mar Ethiopia. Ni jo modot ke tiat bye bye ke boni. Ba culture man ni kali nuarian mana mar Sudan. Ma mar Ethiopia. Jo adu more respect do na mo ya nywa ke respect ke jo man chati gon. Ke par ke ge ji mo integrate plus the culture ma dunan mar pa no wongo na do bangi. But still gi chinga mo force nya kom ni gini gi ma go man bedu ye chel ko na gi bedu ye chel no yogo na no. Ke par ni gi miele ke meng nuar ko na gi bedu ye chel. But who are behind this? They are Oromos, they are Amara, they could be Tigray, they could be Gurage. But these are the very same guys who don't even allow to mix their cultural activities, practices with any other group. Whenever Oromos are performing their own cultural group, they will never invite Amara. And the Amara, they do the same thing, that you get the same thing. So who are they to think they are more civilized than us, the Anua people? Who are these guys coming from the central part of Ethiopia, forcing us thinking that we are uncivilized so that they can force us to practice and being forcefully assimilated by the Nuer? When the Nuer even do not belong to the region, we didn't even have historical border with them. This is Manyaji Muchana Mata Manachani, Manawang. Manyaji to Magibal Luar Kichano. Within Kipaki de Taman Chana Kanyano, I can say it anywhere. Tamai the same thing, but Bung Ye can me, Quay Bung Chakin me, Quay Yan no Gadana. By Chana right man Donano to Deji. Jackie Chan ba joy kan ni gor mari kanyen, they don't even express themselves ke dog mananak the language of instruction in Ethiopia, which is English. But they claim they are more educated than Kawani. But system Bungojio, we had system that is similar to the Amara, similar to the Oromo, similar to the Tigray. We were not nomads. We were not nomads. We were not, what is it called? Zelanoch. We are not Zelans, right? Zelani. But they need to understand us better. And your people are not what they think we are. But kiper manu di jimi teng jawge ko yi kare Gambela. They made us who the other think we are kiper by accepting crafts. Kilu ngati ama yama no ko gedere. Ami Theodore Lagwanye ko den wore wala pide ga ga aburi ga ga ngate ge ampil da no bo duang mo chala teng ni mo ko ra taw. Yang mo ke chana per chigir mana da ba da channo ichono jak ne bung references na barabar ichono jak ka kali jappe ke ye kre bung ma chani chano ne mo ko ana na gan wa buri ka gi buri ke ye e joro ka ngo dena manya ne chan ji anywa ke per problem mani u chani jaga de ji me chano ma ge chara jamme ma karge ma ga dong ke per mana ne kan mor chiri mo gulo ne tot jab gi mon ngej gi ka tegge ke ye tang de dana chal ma duang ka na ma u chalo julu chano ke jamme ma tir doj kra chano ke jamme ma tir ma pri ngat ka ba de jen ke dong ne jamme ge chano jamme ka kal references ke ye bang ke per bang ngam no jo ben references kere to jo piri archaeological references chan lu ma buta dum ngam pota bang man jammi kre culture ne munyi ke fatasha ba girpen ma jot ba gi jana jo wa gena de gi bet problem man ponyen ka tem man chani kana pa federal government te man koy na nywa na go kurne ge mel ge ne yechel pata federal government gin kre ton tiya nywa ke deti kre ne be ngoni be kwaj del de la kwayi ke nore ke chiri ma ba nog nor ba jang digin ma kar tiyo jire ba chungu ba chungi. Kiridi kwaya ga kwaya mun yiri ga jurman na jurman primitive ride elo gorpa ni document ne be kan ngude ye kore jayen no jo tori jam no ya man ti jibbara na gati ya jam no kel wara kata man barange kita ma jam no gati ya nuor plan gati ya go ta saka ga kita go bati Wara kata man kidere, I think they're what they are using. Ki jira dete ko nyi go ke penu rango ke gete ma go kra. But you know jigi kijira what they are using. Era ke jammi gi bet gi kita gi bati kre wara kan no ke pen nuore moy be nuore mu gora de no pe ne wara kan de gorge anywa ge par ngat ci jang mu kore no tot gi wara kan ni kre one by one kita go bati en no gëna piya nguri no nuore no manu dong no del kwañ no ke violence to no be mana nang no kori moy no peke ko no en no ke manti me jok no be bung salam no culture rup ne ting ne federal ke per manyago ke jok federal ne ge munyik empress be kanyano yano so man bre bel war je moy ne kadan gel war at jiri chona be chana je federal government aparo federal government be kara je chona bet yera go inyim manyo bure metia mo wa mal pat kunu chene me gatuna gana je mutuna je ma balwar ka dana ka per dana wari wara bay balwar ka go na minu munya ko authority ka per jopo kore be lor ne tig gone na nywa ge bene ge pege paben no ne mana go be jay mo ne kadan ge lor both side ki kunte jo lor ka jibe na jibe para ko ne kya wa yu bot nyuta go man man nyen no nyime manyo ne to ne kyu nuor gene ka jiba anywa to na bongo ka che ba jay ge bet ge kita gen bati document ne mo ne kit bati dene gena je me ge chada ne ba dene marge pipen utut ge ba ga da tuda bungo ikil ji munu way waku piji kunen de ji mu way waka nyen mag nga magete ak de ige de de mu nyaay silet ke geni de de mu nyaay silet ke geni de de kulo ban nore ge para ay kañ mo kaya meria kañ a chuan chuan pani cheni a chuan chuan ngone pa pa malute chuan de chuan ye ka cheni maranya nyuan ba dog ba tugge no ko ge chana ne gelwar to ge chana gelwar man ti gir pen ni serious ne jo pen ba tiat gi ne no anywa ranyu gin manyane no tutu bate ni jana no bongo kore ngade ke gini kare tiak do wuruti me giringo ke ni gimo pata kare ne nget ji ne long gara tutu na marge ko ke nget ji moy na wakot ya so be mana. Thank you. Kijira ni na puano kijira ni bunkanyi mawa ya kena kijira mana goyi pinki mana go peradat kijira we are no chan duori chan chan no nya chan but bungin binya marachon uchi bago jije mana jo manyanya pachi jai mo ni kar document manan ni di chen moyo problem chen kel yi mera America chen moyo breaking down man ka de chen nya chane chen ni jane de chen nya ngoni mo go bet be jab da mu jak mu gire kwala mu chama basically mare be ko a juro no ko goyi kay no a juro no ti gindera bum different moro ke ben lum ngom ba gir me jot lum ngom chala damu kala apol mari damu mo tiel go ni damu mo na kan ke jur mar jo ba ne kere ba to ba kan ba to man ni nak ji gon man dang nuari gon ken na ina dam yulan to ola to we but still chinga wo chingi riata wo chingi tiye ki jo mu nyiri nyenga yi man ne kinu nak nuari ama ya prime minister abi de kin mu chana go occasion mu chana go ni ba ka chuna da ola to just ala to gin man mu chingu tiye ki ding dan ke dona bongo ki ba mane ina ki penyo pela dai ba yuri mu ji la ne ku ji ola to but still ki put chao mal o chi cha cho o chen chakin ka lok o ji uti ki jo ma no ma nyo nye kom ni na nwari mon ko na nywa na gwa ko na kra chara nya nywa ma na witiler na nya responsibility nya kalgi ja next time ringa re mo share mo chol ringa de what is it, risk management. In terms of risk management, there are traditional. Traditional way of risk mitigation. We injury? But we? Okay. Where? Okay. Traditional way of risk mitigation, well, risk management, or modern way of risk or enterprise risk management. Korno risk mathematical no de jawan bagri mun de ko wanya ini no ina ngat a no ini kari per mani era a problem man war ma mo solve ne ikala zikun ibado cho man threat maranywa and a threat against Anywa existential. Kipara not to exist. Our existential community at risk, at stake. Then we must stand up for our own right. But for us to exist, bamanganya da da mara mo de koro mo de ko ba ina ngai na ina e no rena kere ke permane nuer era buti ana z a chungu dir kan balang ni chano ana x batone chano ngaya ngai mana threat against Anywa. Anywa Kaukalia must lead against this threat. Mana genocide and ethnic cleansing mo mo document mo mo ba ba ngom document ki kesi mo to kon matene ko no bagri ba lañ man te da amul mu ki jow u to de go ke par ñi ti ñi nwar right my do mo bere ngom jow ñi ji yet yo ñi ji ba ji ñi ji ri nango ñi bung ji mo kwera kaman bete ki jow mana responsibility mar jow bet ngado teach problem manago bala kaw chan ga ye na nya chan jire ji cheng ni chai wala cheng nya jane wala cheng nya ngoni more what you know ba mun nga nywakin. We don't know the difference and anwer manyare da ngo ba nywake ne do mu dong mu bedo ma nye bere through chi ni je ko widi chi nye rengie i time my lifetime aro kinyi bran islam ko pa ko nyibi ko no kijiro no nyi wiya kamana no ona ru kany mon obedo ki jodel ono cheng romo wona lezo gin mi chi kurro go mo go pinyo dawa. Kijira bongar ma goya pende go pepperman jo pu chaka go jaba jo pu chata nyame ke discussion about pepperman kay ma ba mana ba nyuaya manyo ka pane nyegene jape but plan mar noir o bere ne jobo noir ka per lingo linga raya ma pal kale kala do no jode gi ma nong ma ge tiyo ke gerpen mo bato bateri gi cha ko de ke stem mar ma ge marge ya kuna tijigo no bab no bare bare bane na mo par cham gini che lon ke tir kore jo doy mas mar ne ye chel ba linga man linga nywa ga gon yan ke par nure anywa kere ke gede te an kwayu cham o monya bange kure dak de dana ma kwaro mar ideni ma nyanga de chwalo na adunya gwo nure riam tier gam bela ge bet kra jore in 1912 baka kor mane no jo per ni kil lingo marji bene per ge kalo ge bet ken ma per ge pi kan ken no japo ge bet de jore bung ma daraje ne kwan ya nywa per la ka ma na chana ma to na kan war ba mana. Okay. Thank you. Gijira climate ni kwayo nyinga awinya. So mwana gono bagir pen modi chen man ganya winyi ke para nywa da mo tia kemu chongo ke para benga to nyana against nyi man mare. Yeah, to tell mo tin tia. Tek. No, bidi ki jotel no. Ubet yo no yo. Bari na poch.